Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqna min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ja'alna minan najihin, minal faizin, minal mukhlisin fi ibadika ya Allah ya Rabbal alamin. Qala Allahu ta'ala fil kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Allahu fil ayatil ukhra, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Wa qala Nabi fil hadis, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani, man ahabbani kana ma'i fil jannah." Wa qala Nabi fil hadisil ukhra, "Innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin wassabirin wal faizin. Walhamdulillahi rabbil alamin, amma ba'd. Before I am going to deliver my speaking, let's thank to Allah who has given us the amazing and the blessing until came together in this beautiful place. And never forget to send salawat and salam to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who has brought us from the darkness to the lightness, from jahiliyah to Islamiyah. Okay, ladies and gentlemen. Nam phom mi? Nam phom mi? Abu tiga buah lipat kecil, inoe bahasa Inggris mandum buah ban. Buat langkah yang pertama, senantiasa geutanyoe pujoe Po teu Allah Jalla Jalaluh, yang mana oleh Allah bak malam yang mulia raya nyoe geutanyoe ka geubri nikmat yang cukup rayeuk, yaitu nikmat geupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe dan geujadikan geutanyoe menjadi umat Muhammad. Han tamong syurga umat-umat yang laén, sigohlom geutanyoe umat Muhammad yang pertama yang awai tamong syurga. Kemudian Allah Ta'ala lom ka geubri nikmat keu geutanyoe, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Dengan nikmat iman geutanyoe taimani adanya Allah Ta'ala, dan dengan nikmat Islam geutanyoe takeurjakan peue treuk nyang geupeurintah lé Allah melalui syariat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian lom Allah Ta'ala ka geubri nikmat keu geutanyoe lom, yaitu nikmat kesehatan dan kesempatan, sehingga oleh geutanyoe seluruh masyarakat, khususnya Gampông Lawang, Gampông Lawang, masyarakat Gampông Lawang ka neutinggalkan aktivitas, ka neutinggalkan rumoh nyang mewah, ka neutinggalkan sinetron nyang geutanyoe cintai, demi sama-sama geutanyoe tahadir keunoe untuk tasaksikan, geutanyoe tadeungoe paparan tentang lahirnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan malam nyoe kon tujuan takalon teungku dakwah. Yang pertama sekali. Yang kedua, lôn tuan lakée meuáh, nan ulôn tuan Teungku Ibnu Sa'dan, MS, dari Aceh Utara, gampông, yaitu dari Alue Putéh. Maka lôn tuan tinggai mi di alu ie putéh. Walaupun trok keunoe hi alu ie itam. Tapi itam-itam lôn itam boh salak, walaupun itam ramé janda galak. Nyang ku tanyoe ngon janda meudoh. Maka bak malam nyang mulia raya nyoe, geutanyoe geubri keuseuhatan dan keuseumpatan, mudah-mudahan seunantiasa dalam lindungan Allah. Kemudian geutanyoe lom ka geubri nikmat lé Allah Taala, yaitu nikmat perdamaian. Setelah terjadi perdamaian antara Republik Indonesia dengan Gerakan Aceh Merdeka atau GAM, 20 thon ka Aceh dalam keadaan damai. Uroe nyoe bansa Aceh, geutanyoe rakyat Aceh ka tanikmati nyang saboh nikmat nyang han ék tabloe lé geutanyoe, yaitu nikmat perdamaian. Maka geutanyoe seumeunjak perdamaian 20 thon di Aceh, uroe nyoe masyarakat Gampông Lawang, keumanapun geutanyoe peurgi bang, ho mantong tajak uroe nyoe, tajak keureuja, tak pula jagong, lôn bunoe dari idéh lôn jak keunoe pat bak lawang. Hana lawang nyang na bak jagong. Maka lôn kalon bak jagong peunoh bak jalan luar biasa, sehingga masyarakat geutanyoe ho nyang geujak aman. Meunan cit droeneuh mak, seumeunjak teujadi peurdamaian di Aceh, apapun keugiatan droeneuh di rumoh ataupun di luwa rumoh, aman, hana soe lé tanyong KTP, hana soe lé peuriksa apapun bak geutanyoe, beureukat peujuangan, beureukat peurdamaian nyang geubri lé Allah. Jameun mi lakée meuáh, sigohlom teujadi peurdamaian di Aceh, geutanyoe ureuëng agam lakée meuáh, jangankan tateubiet dari rumoh, lam rumoh han tateujeuet duek. Sigohlom teujadi peurdamaian jameun, jangankan tateubiet dari rumoh, lam rumoh han tateujeuet duek. Poh 3 malam sakét ék, peurumoh teuh tapugoe. Poh 3 malam sakét ék, tahôi peurumoh, "Hai eu. Hai eu. Hai eu." Geuteuôt lé peurumoh, "Hai eu, hai. Hai eu. Putra neupeugah. Putra neupeugah. Putra neupeugah, keu ék ku hai." Geukheun lé peurumoh, "Meunyoe sakét ék nak tu." Geukheun lé lakoe, "Ang kuteujeuet treun. Awak bajée ju, ko ramé ju. Pat kutoh." Peurumoh pih ulok bacut, neutoh lam kanot. Geukheun lé lakoe, "Bék ulok hai, pat tatoh." Neutoh lam keureutah. Geucok keureutah lé lakoe meugeutoh, lheueh geutoh meugeucuet keureutah, lheueh geucuet meugeurhah teuk ék. Lheueh geurhah ék meugeumat teuk keureutah geuwét-wét bak rumoh, geuwét-wét lam kama, geuwét, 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 geuwét keureutah bak jaroe. Geukheun bak peurumoh, "Hai eu, nyoe ho kumé." Alang ai lakoe bangai, rot jeuneula neubupo. Geucruk rot jeuneula, syuap. Meusangkot com bak limeng kak ni. Di kak ni, na kak ni nyoe. Nyoe kon kak ni nyoe, kak ni langét. Nyoe hai dapeuet teumpat masalah ngon kak ni tu. Meusangkot com bak limeng kak ni, kak ni poh 7 ka geubeudôh. Geubeudôh keuneuk pot boh limeng, keuneuk tagun kuah asam keueung, geujak bak limeng. Geu-eu lam keureutah geumat bacut-bacut. Prap, geugeusuk lé kak ni, teuingat lé kak ni, peue adé kak na. Prap, geucok lé kak ni, prap, geubuka, la ilaha illallah, rupa jih adé Bangla. Artinya, setelah terjadi perdamaian di Aceh, hari ini bangsa Aceh dalam keadaan aman. Itulah nikmat paling rayeuk geubri keu geutanyoe, nikmat perdamaian. Kemudian Allah Taala lom ka geubri keu geutanyoe nikmat nyang han ék tabileueng lé geutanyoe. Maka geutanyoe tasyukur nikmat Allah. Allah neupeugah, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Andai kata engkau tidak mampu mensyukuri nikmat Allah, maka Allah akan menambahkan nikmat kepadamu. Jikalau kita kufur akan nikmat Allah, maka ingat, azab Allah sangat pedih kepadamu. Kemudian, salam dan salam geutanyoe alamatkan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarga dan sahabat-sahabat beliau sekalian, para-para tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Takzim wal ikram yang mulia kepada Gurée-gurée, abi, abah, waled, abati nyang na di gampông Lawang, yang terhormat kepada Teungku Geuchik, tameulakée bak Allah, Teungku Geuchik beusehat neubi lé Allah Subhanahu wa Taala, dan tameulakée Teungku Geuchik BLT, bék treb-treb that geubagi. Kemudian, yang mulia kepada Abu Imum, tameulakée bak Allah beusehat neubi lé Allah Subhanahu wa Taala, beuék geubimbing geutanyoe menuju jalan nyang ridha lé Allah. Kemudian yang mulia kepada aparatur gampông, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na di gampông nyoe. Kemudian yang mulia kepada ketua pemuda dan pemudinya, ketua pemuda Harapan Bangsa. Gata aneuk muda, tameulakée bak Allah. Ya, yang muda, ketua pemuda Gampông Lawang, tameulakée bak Allah beusehat neubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Gata aneuk muda, beulagée u muda, ie jih maméh, asoe jih meurasa. Gata aneuk muda, bék lagée u groh, ie jih besyueng, asoe payah boh. Maka gata aneuk muda, the young today, leader of tomorrow. Pemuda hari ini adalah pemimpin masa yang akan datang. Kemudian juga yang mulia kepada Teungku Qori yang telah membacakan ataupun melantunkan ayat suci Al-Quran. Mudah-mudahan Teungku Qori beusehat neubi lé Allah Subhanahu wa Taala dan su beliau luar biasa. Subhanallah. Ibadah bulée tu. Bagi nyang na bulée. Bagi nyang hana, peue ibadah. Watée geutarek bismillah mantong ilôn bak lôn duek ideh bunoe meubhak-bhak jantong. Andai aku diriku menjadi perempuan, akan kunikahkan dia. Nyoe mi, ko beres aju. Mi, meunyoe nyoe lakée meu'ah, engko kali ureueng keuluwarga. Kah? Kali saboh? Oh, saboh ka sip lé. Hai dah beudapat masalah tu. Meunyoe teukeudi tameukawen ngon Teungku Qori luar biasa. Teungoh mubake peurumoh, kalau kupeugah hana kubiduek bak keudè treb-treb dah, hana, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim." Droen hana neudeungoe, duek cepat. "Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum." Bèk na baca nyan keunoe. Hana mubrong kèe. Mangat até. Nyoe tameukawen ngon awak son, beres lom. Oh, beres. Teungoh bagi, kalau kupeugah, pudeb ju son. Wow. Nyoe tameukawen ngon teungku, ngon pendakwah, beres lom. Teungoh bagi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nyan jin-jin iblueng. Maka kepada Teungku Qori yang telah membacakan Al-Quran, mudah-mudahan senantiasa dalam lindungan Allah. Kemudian juga yang mulia kepada Teungku protokol yang ka geuprotokoli ulôn tuan, juga yang mulia kepada sahabat ulôn tuan, kepada sahabat ulôn tuan Teungku Peuli Audio Sound yang alhamdulillah malam nyoe geusediakan sound yang begitu luar biasa. Sound Teungku Peuli daerah geutanyoe nyoe alhamdulillah. Tameulakée bak Allah beusehat Teungku Peuli geutanyoe. Lagée nyoe sound mangat peue abang Peuli. Ulôn mat mit meunoe, meunyoe roh mat mit inoe laén. Ijih mat mit ijih teutap beutôi ngon abang, meunoe. Ladôm na ureuëng mat mit toe ngon mit droe nyan. Nyoe meunyoe ngon toe ngon mit droe teuh. Meunyoe roh tapeugah haba toe ngon mit droe teuh. Nyan mit-mit awai meutat-tat nunggu. Peugah teuk hana göt su mit, hana göt su mit. Inoe tapeuduek pane göt. Ah, inoe mit. Nyang burông-burông tujoh iblueng. Maka kepada Teungku Peuli Sound, tameulakée bak Allah Teungku Peuli beusehat neubi lé Allah Subhanahu wa Taala yang ka geusediakan sound system yang begitu luar biasa. Kemudian juga yang mulia kepada ureuëng-ureuëng meukat bak jalan, yang meukat kacang, yang meukat mainan, yang meukat apapun nyang droen meukat di luar, mudah-mudahan dagangan ureuëng droen beuhabéh geubri lé Allah. Karena ureuëng paleng awai jak bak dakwah awak meukat ko. Nyang awak meukat ngon teungku dakwah awai trok ureuëng nyan ko. Dan nyang teulat woe dakwah juga ureuëng meukat ko. Ureuëng meukat teulat ko. Dan nyang hana deungoe dakwah juga awak meukat ko. Maka nyang meukat-meukat bak jalan, mudah-mudahan droen beugeubri sehat lé Allah, beugeupumudah rezeki lé Allah, beuék neupuwoe rezeki nyang halal kepada keluarga. Kemudian yang mulia kepada panitia penyelenggara dakwah bak malam yang mulia raya nyoe, kemudian juga yang mulia kepada tim kameramen. Hiba agam. Tim kameramen yang alhamdulillah juga ada kamera malam ini, dan insya Allah Gampông Lawang, Kecamatan Peudada, Kabupaten Bireuen, insya Allah sudah tayang di YouTube ataupun di TikTok. Jangan lupa like and share. Nyoe gampông tanyoe ka hebat malam nyoe, Teungku. Donya ikalon. Maka tameulakée bak Allah, tim kameramen beusehat neubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian yang mulia, kepada seluruh hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat, sidang pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Lôn mi merasa bangga malam nyoe. Teuh bangga, lôn kalon keukompakan gampông geutanyoe hebat. Hebat. Teuh, yang pertama sekali, sebagaimana geusampaikan lé Pak Geuchik bunoe. Lôn kalon aneuk muda memang hana ramé, Teungku, lakée meu'ah. Gampông geutanyoe, Gampông Lawang nyoe aneuk muda hana ramé, tapi hi ramé. Pakon hi ramé? Kompak. Nyang cok keurusi, cok keurusi. Nyang bagian mat miet, bagian mat miet. Nyang bagian mumpeuen, mumpeuen. Nyang bagian meurukok, meurukok. Nyang bagian tunyok, tunyok, tunyok. Beréh dumpeue. Nyang model duek yup kana. Nyang bak jalan pi jaga keamanan beréh. Nyang i rumoh, nyang na i rumoh pi beréh, hana jak. Maka kekompakan hari ini tolong jaga baik-baik. Allah neupeugah, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqun." Berpegang teguh di tali Allah, jangan pernah engkau bercerai-berai. Bék meucerai-berai geutanyoe. Tapi lôn kalon Gampông Lawang, masyarakat walaupun sedikit, tapi hi ramé. Pakon? Karena ada sebuah kekompakan, itu yang harus kita jaga. Terutama sekali lakée meu'ah, lôn merasa bangga keu ureueng inong. Ureueng inong begitu kompak luar biasa, neubak duek mantong ureueng inong ka lheueh gatu. Nyang karab-karab maté ukeue ju duek. Nyan keuneuk cit, ha, padahai cit keudroe. Nyang até geuduek tahun, blek-blek mata. Geu lé milék mawon nyoe that ka jadeh teupot nyoe. Nyang ikeue ju duek, nyang dara-dara bacut, saf likot na mangat main HP. Nyang manyak-manyak ikeue ju duek. Neu ureueng agam pandai kompak. Tuha ngon aneuk miet ngon aneuk muda, sapat duek nyan. Kamoe hana that peurimang. Ureueng inong hebat, ureueng inong Gampông Lawang hebat, ramé lôn kalon. Memang setiap ada acara dakwah ataupun pengajian, itu yang paling banyak dari pihak perempuan, Pak. Ureueng inong kompak, dumpeue kompak ureueng inong. Meuseu teukeudi na peugöt pengajian di gampông, malam peue, malam Jumat contoh, ataupun uroe Jumat, geuyue jak lé gurée poh 9, poh 8:30 ka trok ureueng inong. Siteungoh jeuem leubeh watée geumupat. Dang-dang trok gurée, Teungku, geumupat siteungoh jeuem. Beda ngon geutanyoe ureueng agam. Geutanyoe ureueng agam geupeugah rapat lé geuchik poh 9 malam, trok poh 9 uroe. Nyan di geutanyoe agam. Maka ureueng inong kompak, adak bajée pih ureueng inong kompak. Meuseu na pesta-pesta gob, cit kana bestie-bestie nyan. Nyan limong droe ataupun 10 droe geupakat ju. Geukheun, "Nah, na lôn Kak Ti, ka peue bajée singoh kasoe?" "Ilôn warna coklat kutu." "Eh, ka coklat ju, sama-sama coklat dah su tanyoe." Katanya bak imala lé, putra itu imala. Sama si kutu kue ai mala lé, po. Geukheun lé Kamala, "Ci katanyong bak Dek Ti, peue bajée isoe. Ci katanyong Kak Nabon, peue bajée." Sehingga 10 droe ureueng inong kompak, bajée coklat, mandum coklat sôk ureueng inong, Teungku. Beda ngon geutanyoe ureueng agam, Teungku, lakée meu'ah. Preh jamé ngon bajée baték nyan. Teuka, jak u neuheun baték nyan. Nujoh gob, malam nujoh baték nyan. Ya intat ranup ho keudeh ulang thah baték nyan cit lom. Pokok jih lam siuroe 16 goe baték, Teungku. Ukuran bak dipék bajée ka lé bismillah, a'udzubillah sampai waladhdallin, Teungku. Tanyoe hana that tapeutimang, Teungku. Ka ya? Tanyoe ureueng agam hana that tapeutimang, neu silop, neu tasôk silop, tanyoe kon gabeh meugapu di ujong tu. Hana that tapeutimang, maka ureueng inong kompak. Di mana pun perempuan itu yang paling banyak. Bak dakwah ramé ureueng inong, bak acara pengajian ramé ureueng inong. Dumpat ramé ureueng inong, termasuk lam neuraka pih ramé ureueng inong. Ureueng agam pat ramé ureueng agam, Teungku, lam peunjara. Geutanyoe ureueng agam ramé lam peunjara, Pak. Maka alhamdulillah, Syukur, alhamdulillah. Nyang keudua, lôn meurasa bangga nyang keudua, Gampông Lawang geutanyoe, saat nyoe na geupeugöt santuni anak yatim. Bangga teuh. Pakon? Neupeugah lé Nabi, "Ana wa kafilul yatim hakadha fil jannah." Lôn beusarta ureuëng-ureuëng nyang santun aneuëk yatim bagaikan dua tanganku nantinya di dalam syurganya Allah. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin?" Hai Muhammad, kamu tahu siapa pengkhianat agama? Kamu tahu siapa pendusta agama? "Fadzalikal ladzi yad'ul yatim." Mereka-mereka yang tidak sayang kepada anak yatim, mereka-mereka yang tidak cinta terhadap yatim, "wala yahuddu ala ta'amil miskin," dan tidak memberikan makanan kepada fakir miskin. Malam nyoe terbukti, Gampông Lawang geusantuni anak yatim. Bangga. Kenapa? Mi, Nabi Muhammad, Mi, 2 bulan dalam kandungan ibundanya, Siti Aminah. Mi, Nabi Muhammad 2 buleuen dalam kandungan, wafeuet ayah droeneuh nyan, soe? Abdullah bin Abdul Muttalib. Nabi Muhammad hana geuteumé kalon wajah ayah. 2 buleuen dalam kandungan ka meuninggai ureuëng syik droeneuh nyan, Abdullah. Nabi yatim masa lam kandungan. Nabi Muhammad, hai mi eu aneuëk nyang yatim. Lagi miskin, hai mi eu hareuta hana. Adana harta, hai mi eu ayah neukeubah. Saboh jariah, hai mi eu limong boh unta. Nabi Muhammad seutia that-that neujacok umat dalam nuraka. Nabi Muhammad mi aneuëk nyang yatim. Lakée meuáh. Yatim-yatim aneuëk geutanyoe mi lakée meuáh. Kana HP lawét nyoe, kana foto. Yatim-yatim aneuëk geutanyoe uroe nyoe kana foto yah bak bintéh, lakée meuáh. Tinggai tanyong bak mak, "Mak, ayah ho ka?" Tu lé mak, "Ka maté yah ka." "Pakon maté, Mak?" "Mupok honda." "Pakon mupok?" "Yah keuchik kleu-kleu mangen ureuëng." Kali teupeugah bak yah keu tayue pasang lampu honda. Lampu tan, rem tan. Moto putra peulangi keu, buboh keu, yum moto teuthée lidah keu. Maté. Makiban hi yah mak nyang pat bak peutu nyan. Nyan yah kah. Na pat peuleumah mi. Dan aneuëk yatim nyang tasantun bunoe mi, anak yatim tidak memerlukan uang. Anak yatim tidak memerlukan rumah yang mewah. Anak yatim hanya memerlukan seorang ayah. Mi, na neutujan pajan seudeh aneuëk yatim. Na neutujan pajan seudeh aneuëk yatim tiba malam hari raya. Bak malam uroe raya tiba aneuëk yatim imoe teungku iklik. Deungon lantunan takbiran bak masjid, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, huwallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Brok rui mata aneuëk yatim. Lam kama ikheun, "Ya Allah, lôn hana lé yah, ya Allah. Lôn kalon gob na yah, ya Allah. Igoe biék likot honda yah, imé u keudè, ya Allah, ibloe meureutôn. Ibloe budé, ya Allah. Tapi lôn hana yah, ya Allah. Jangankan meureutôn, ya Allah. Jangankan bajée, ya Allah. Meutilop hana, ya Allah. Ya Allah, lôn hana peureulée laén, ya Allah. Neubri ayah lôn, ya Allah, beudeb keumbali." Itulah kata hati anak yatim. Maka saboh syukur, alhamdulillah, aneuk yatim merasa bangga. Nyang tasantun bunoe bangga, dia memiliki orang tuanya di Gampông Lawang. Walau bukan orang tua kandungnya, tapi geutanyoe bandum selaku ureuëng syik aneuk yatim. Sehingga aneuk yatim nyang meuteumé amplop nyoe kobra teunang. Kalon tajok keu ureuëng khom. Plap tajok, prup, jom ju jaroe. Trok keudeh kheun nyan ka. Ka na ayah keuh? Lôn na ayah, na amplop, ka meudoa peugah maté ayah keuh. Maka aneuk-aneuk yatim, maka tameulakée bak Allah. Aneuk-aneuk yatim gampông Lawang, tameulakée bak Allah, beusehat neubi lé Allah, menjadi pemuda, menjadi wanita yang soleha, menjadi pemuda yang cinta terhadap agama. Mi, abu yang dimuliakan oleh Allah. Malam nyoe geutanyoe taperingati Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Keupeue taperingati Maulid Nabi? Keupeue taperingati Maulid Nabi? Jawaban, gara-gara geutanyoe cinta. Keu soe cinta? Kepada Nabi Muhammad. Pakon cinta terhadap Nabi Muhammad? Karena Nabi Muhammadlah orang yang di mana nantinya yang akan memberikan syafaat keu geutanyoe singoh uroe akhirat. Mi, geutanyoe cinta dikeue Nabi, bunoe uroe na tameukhanduri, Mi? Na tasie manok, na tasie iték, na dumpeue na. Sehingga taundang aneuk yatim, taundang fakir miskin, taundang aneuk miet dike keunoe u gampông. Keupeue? Untuk sama-sama memeriahkan hari lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Keupeue tanyan? Karena demi, kalau demi cinta, apapun yang kita cita-citakan akan kita dapatkan. Karena kenapa? Karena cinta membutuhkan pengorbanan. Jangan bilang cinta kalau tidak mau, Mi, lôn tanyong, cinta na peureulée pengorbanan? Peureulée. Pak abang nyoe blah nyoe. Cinta, lôn tanyong bang, jaweueb nyang jujur, jangan ada dusta di antara kita. Nyoe jaweueb nyang jujur, cinta na peureulée pengorbanan? Jangan bilang cinta kalau tidak mau berkorban. Tinggai kheun lé awak blah deh, "Aku cinta kamu. Aku sayang kamu, jiwa ini raga." Ah, ni punya cinta raga-raga ada juga. Pakon? Demi orang kita cinta. Contoh, sidroe aneuk muda gampông Lawang, na imeuturi sidroe aneuk dara. Bak iklek-klek HP, bak Facebook, ka iteumé nomboi. Watée teumé nomboi, meukring teumalam poh 12 malam, kring, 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 plap, iangkat. "Assalamualaikum." Iseuôt blah deh, "Waalaikumsalam." "Nyoe soe?" "Inan soe, awai inan telepon keunoe." "Nyoe lôn, soe?" "Bang John." "Inan soe?" "Lôn." "Soe lôn?" "Dik Phat." "Phat peue?" "Fatimah." Ingat di aneuk di Bang John nyoe Fatimah kutuha hi. Sabat nan nunggu nan meutuha. "Dik Phat pat tinggai?" "Blang blah deh." "Bang John?" "Lawang." "Dik Phat, ngon soe jinoe?" "Sidroe." "Ka lheueh meukeuluwarga?" "Gohlom." "Oh, berarti jeuet tapeugah-peugah haba." Jeuet. Meupeugah teuh haba. Teuteu'en, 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 sehingga 3 minggu ipeugah haba Dik Phat ngon Bang John. Tiba-tiba ka trok 3 minggu ikheun lé Dik Phat, "Bang John, bék neutelepon lôn, Bang John, hana pulsa lôn ngon telepon balek." Ikheun lé Bang John, peue teuma ikheun lé Bang John, "Dik Phat, jeuet abang kirém pulsa." Lam ujeuen geulanteue badée reudôk, ujeuen cukôp teuga i gampông Lawang. Oh, keudeh u Meureudu jak bloe pulsa. Demi soe, demi soe, demi Dik Phat. 3 minggu kemudian ditelepon lom. "Halo, Bang, maté lampu nyoe." "Pakon teuma maté lampu?" "Hana breueh. Bu hana teudagun, jeuet teudagun, ko awa ku bu gureng." Bu gureng, lam ujeuen, lam geureudôk, lam geulanteue, lam kilat. Itiyeub lé bui. Ha? Teutap tak bloe bu gureng, demi soe? Dik Phat. Minggu keu telepon lom, "Bang, na pesta i sampéng rumoh, pesta Dik Mar." "Pakon teuma?" "Awak nyoe icok bajée seuragam mandum, ilôn han sép péng 200 teuk." Lam ujeuen, lam badée, lam geulanteue, lam reudôk, itiyeub lé bui, awai tanyoe plueng ngon bui. Ho tak jak, tak transfer péng. Keu soe? Keupeue takirém keu Dik Phat? Karena cinta. Meunyoe ka cinta, membutuhkan pengorbanan. Kita sama-sama suka, kita sama-sama cinta, biar saja orang lain bilang apa. Meunyoe ka cinta, barang peue peugah lé gob, bui geulanteue, bèk kajak keunan, na pageue, pageue, pageue keudroe. Demi siapa? Demi orang kita cinta. Geutanyoe cinta teuh keu Nabi. Sayang teuh keu Nabi, supaya geutanyoe meuteumé syafaat singoh uroe akhirat, maka geutanyoe wajar dan pantas cinta terhadap Nabi Muhammad. Bagaimana caranya cinta kepada Nabi Muhammad? Yang pertama, cara cinta terhadap Nabi Muhammad adalah memperbanyak selawat kepada Nabi Muhammad. Mi, beu le meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Allah geupeurintah puasa, Allah hana geupuasa. Allah geupeurintah haji, Allah hana geujak u haji. Allah geupeurintah seumayang, Allah hana geuseumayang. Tapi dikala Allah memerintahkan salawat, jangankan malaikat, Allah juga ikut berselawat kepada Nabi Muhammad. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Maka beu le meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Mi. Nyang peurtama, droeneuh beu le meuseulaweuet keu Nabi soe? Ureueng inong. Keu meu'ah mi. Droeneuh ureueng inong, beu le meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Pakon Teungku? Karena beureukat lahé Nabi Muhammad, droeneuh ureueng inong geuangkat deurajat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mi, na 500 thon óh lheueh Nabi Allah Isa geuangkat keu langét nyang keudua. Hana nabi, yaitu di nanggroe tersebut, hana geuutuskan nabi, sehingga geuboh nan deungon masa jahiliyah. Watée jahiliyah, ubena ureueng-ureueng inong ipoh maté, pembunuhan di mana-mana, perzinaan di mana-mana, bahkan andai kata lahé ureueng inong, ikoh takue udeb-udeb ipoh. Pakon? Karena ureueng inong menjadi sebuah malapetaka, menjadi sebuah hinaan bagi nanggroe tersebut. Mi, di Meukah awai mi, ureueng inong ipoh maté, hanjeuet udeb ureueng inong. Tapi óh lheueh lahé Nabi Muhammad, yang pertama yang keluar daripada mulut Nabi, "An-nisa, an-nisa, an-nisa." Ureueng inong, ureueng inong, ureueng inong, ureueng inong. Bahkan neupeugah lé Nabi, "An-nisa imadul bilad." Ureueng inong tiang gampông. "Idza salahun nisa salahul bilad." Apabila ureueng inong göt, göt gampông. Apabila ureueng inong brôk, brôk gampông. Göt kon bak muka. Muka jeuet tapoles, muka jeuet tapeuglowing, muka jeuet taboh budak skincare, jeuet taboh budak meong, jeuet taboh budak Putri Mustika Ratu, putéh muka ka itam takue. Lakée meu'ah, bang, lakée meu'ah, geutanyoe bang, jangan terpengaruh dengan wajah perempuan, bang. Geutanyoe nyang galom-galom meukawen ataupun na reuncana aneuk tamah. Geutanyoe bék terpengaruh ngon peue, ngon muka. Ladôm ureueng inong taeu muka kok beulagak putéh keudeh, la ilaha illallah. Tuah takheun dikeue, "Masya Allah, cantiknya." Muka cukup lagak. Taeu aki, "Subhanal malikil ma'bud." Ubena baut na bak aki jih. Maka bék terpengaruh. Maka göt saboh gampông itu terletak pada perempuan yang soleh. Droeneuh mi ureueng inong meuseulaweuet keu Nabi. Teungoh neutagun bu, neucok breueh, neupeuduek bak pluek kosmos, neucawa, "Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah." Oi, lôn Teungku hanjeuet, Teungku Irama nyan, Teungku Irama jameun jeuet, Teungku jeuet. Lagée jameun, lagée droeneuh nyoe, sidroe, tak, Nek Cha, Nek Ti, Nek Sawyah, Nek Nabon. Nyan ka hanjeuet irama-irama lé, irama droeneuh aju neupakée. Anatullah, talamullah, ala Taha Rasulillah. Jeuet. Oi, lôn Teungku han jeuet basa Arab, Teungku basa Aceh. Jeuet, jeuet. Jeuet. 12 hari Rabiul Awal lahir janjongan Rasul Mustafa nibak Aminah sinan lahiran keuheundak Tuhan ceudah that rupa. Jeuet. Muman Teungku irama dangdut jeuet. Irama dangdut jeuet, jeuet. Irama India, Teungku. India pih jeuet. Ah, jeuet, Teungku. Lagèe-lagèe jeuet laju. Allahu, Allahu, Allah Rabbuna. Allahu, Allahu, Allah, Allah Khaliquna. Muhabbah. Leupah jeuet buta jieb ubat. Jeuet. Nyang han jeuet nyoe deungoe bupah. Nyang han jeuet azan. Azan han jeuet pakai irama dangdut. Irama India han jeuet. Enteuk bèk deungoe malam nyoe upah that. Lagèe gurèe peugah malam baroe bèrèh that. Jak iban Teungku Imum, Teungku Imum. Toh kèe azan tu. Han jeuet minah kau. Oh, bèk Teungku Imum, tampa droe tu. Toh kèe azan tu. Minah droe ni na. Cok ju min aneuk muda, cok ju. Hayya 'alas shalah, oi, hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah, oi, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Nyan lam kulah keutumpom dan Teungku Imum. Irama lagèe biasa ju. Irama beuet, irama azan lagèe biasa ju. Maka peureulèe, teuh, droeneuh ureueng inong beuleuem seulaweuet keu Nabi Muhammad. Mi, beureukat peujuangan Rasulullah, geutanyoe uroe nyoe udép. Mi, nyoe lôn peugah, keuwajiban sidroe ureueng syik, sidroe mak ataupun sidroe ayah terhadap anaknya. Meutuléh di dalam kitab I'anatut Thalibin karangan Syekh Abu Bakar Asy-Syatta juzuk nyang keu-3. Peue treuk neupeugah hadis nyang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas. Peue treuk neupeugah, mi, droeneuh mi keuwajiban terhadap anak ataupun droeneuh ayah keuwajiban terhadap anak lhèe boh sagai. Simak malam nyoe ileumèe. Lhèe boh. Nyang peurtama wajéb droeneuh ureueng inong, wajéb geutanyoe ayah, wajéb geutanyoe mak terhadap sidroe-droe aneuk geutanyoe, neupeugah lé Nabi lam kitab I'anatut Thalibin, juzuk nyang keu-3. Peue treuk neupeugah, lhèe boh. Nyang peurtama peue treuk, geuyue bak geutanyoe keuwajiban, wa yuhsanul ismah, memberi nama anak yang baik. Nyang keudua toh, li tarbiyah, memberikan pelajaran pendidikan kepada anak. Nyang keutiga toh, geuyue peunikah apabila ka balek aneuk geutanyoe. Nyan keuwajiban ureueng syik. Apabila ka balek hana tapeunikah, dosa nyang jipeubuet lé aneuk, maka ureueng syik lah nyang akan tanggong dosanya. Mi, boh nan aneuk hukömnya sunnah, boh nan nyang gèt. Pakon? Al-ismud doa, nama itu adalah doa. Boh nan aneuk beugèt. Kon mandum lam Al-Qur'an nyan jeuet taboh nan aneuk. Ban teumé lam Al-Qur'an, jahannam. Ban teumé lam Al-Qur'an, jahannam. Nyoe cocok, nyoe sinyak nyoe taboh jahannam. Jahannam ingat mak, keubakaran na. Tutong, maka jih tiep uroe sabe su'um. Ataupun meuteumé Fir'aun. Nyoe sang lagak dak nan Fir'aun. Boh nan teuk Fir'aun. Maka boh nan beugèt, ataupun neuboh nan neukalon neutanyong bak teungku watèe neuboh nan. Bèk neuboh nan ladôm na ureueng kalon bak kitab Syahsyul Bauli. Boh teuk nan, tho nan Syahsyul Bauli. Arti dan debu nyang padahai Syahsyul Bauli arti jih iek kaméng. Meuboh teuk nan aneuk, ho kajak Syamsyul Bauli. Maka boh nan aneuk tanyong bak gurèe. Jak bak teungku, thok-thok rumoh teungku. "Assalamualaikum." Waalaikumsalam. "Teungku, Lôn ka lahé sinyak, Teungku. Alhamdulillah, purôh. Inong, Teungku. Neuboh nan, Teungku. Gét, geuboh nan lé Teungku. Soe nan? Nur Baiti. Nur cahya, Baiti rumah. Cahya rumah. Adak maté-maté lampu na jih. Adak maté-maté lampu, neubeurasa maté lampu dua uroe, na si Nur di rumoh, Nur Baiti, seupeungoh bandum. Pakon? Karena namanya memberikan cahaya. Lahé lom sinyak jak bak Teungku lom. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngku, ka lom. Keuneuk nunggu saat, nah. Purôh. Inong. Oh, gét. Neuboh nan Teungku gét. Soe nan? Laili. Malam. Boh nan soe? Laili. Nur Laili, cahaya malam. Boh Laili. Sabe uroe bak jih hana malam-malam. Lahé lom, jak lom bak Teungku, Teungku, ka lom. Soe roh, inong, soe nan, boh nan lom beulagak soe, Nur Hayati, Nur cahaya, Hayati kehidupan. Adak seupot-seupot lé lakoe, udeb sabe jih. Pakon cahaya kehidupan. Lakée meu'ah. Lahé aneuk agam, soe nan? Muhammad Farhan. Muhammad pilihan, Farhan orang yang senang. Jih sabe seunang, hana péng pih seunang. Soe nan? Muhammad Zaidi. Zaid yang baik orangnya. Tanyong bak Teungku. Bék beupeurumpok, bak jalan ka taboh nan. Soe nan? Apache. Lagée nan silop na ureuëng. Soe nan? Roberto. La ilaha illallah. Soe nan? Banda tanyong. Dong Feng. Lagée nan moto meu nan. Maka boh nan nyang beugét. Nyoe lakée meu'ah, nyoe nan taboh uroe nyoe lakée meu'ah, hana tanyong lé bak Teungku, kalon bak Google. Asai ka beureh bak Google, soe nan? Putri Elisa. Soe nan? Putri Elisa. Sang-sang watée takheun putri keu rumoh istana ku. Padahai watée tajak rumoh, tatoh eunteuk rubah rumoh. Lakée meu'ah. Maka mi boh nan aneuk beugét. Dan watée ka neuboh nan aneuk beugét, neuhôi beugét. Ladôm lakée meu'ah, nan aneuk gét soe nan? Muhammad, teuhôi si Ahmad. Ahmad keunoe, Ahmad keudeh, Ahmad keunoe, Ahmad keudeh. Bakai peugét lagu lom, Ahmad bheng tôh eunteuk teujeuet kaméng. Nan gét soe nan, taboh nan gét keudeh, nan Abdullah, nan ayah Nabi. Ihôi dolah. Nyoe jeuet keu nek-nek lah. Nyoe jeuet keu apa, ka keu apalah. Bakai keu lagu lom, dipeugét lagu lom aneuk nyoe. Dolah doling, beuleupeng hana-hana, ék mai tagun, ék adui beuleumah. Nan gét soe nan? Zainuddin. Zainuddin artinya hiasan agama. Ipula Sidin. Nyoe jeuet keu apa? Apa din? Nyoe jeuet keu nek, keu nek din. Bakai keu dipeugét lagu lom, din, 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 din do. Nyoe lakée meu'ah Bang Din nyan tu, beungèh keu. Nyoe contoh. Mau sidin tarek keundo, nyang ét ipèh canang, nyang panyang ka jipèh tambo. Lôn tanyong pajan ata sidin jipèh tambo. Maka geutanyoe nan gét taboh, geuyue lam agama boh nan beugét, supaya pakon? Sebagai doa. Nyang keudua, keuwajiban sidroe ureuëng syik, mak ataupun ayah terhadap anak, apa? Tarbiyah. Mengajarkan anak geutanyoe ilmé agama. Mi, tapeurunoe aneuk geutanyoe ilmé agama. Beucarông. Beujeuet baca Al-Quran, beuteu'oh seumbahyang, beucarông. Nyoe aneuk geutanyoe nyang hadir keunoe carông. Neupatéh carông. Oh, preh. Nyoe aneuk geutanyoe nyoe carông. Nyang ka tayue jak keunoe meulasah carông. Tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Sambung. Yasin. Innaka laminal mursalin. Lôn tanyong, na carông? Ah, ka deungoe ma ku. Bismillahirrahmanirrahim. Taha. Bèk khém ni, bèk khém. Meuri mak kah? Meuri kah? Meuri kah? Geukheun lé ureueng inong, "Allah, hai Teungku. Keu aneuk miet mudah, keu kamoe payah." Deungoe nyang payah keu aneuk miet. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman. Khalaqal insan. Na carông? Ha, ka deungoe ayah tu. Ha, keunoe, keunoe teuk. Na nyang peugah jaroe, bèk keunoe, bèk keunoe, bèk keunoe, bèk keunoe meuramah. Na carông aneuk nyoe. Anak-anak Nabi. Tiga laki-laki. Pertama, Abdullah, Zainab, Ummi Kalsum. Ha, keunan. Keunan tiga. Keunan tiga. Ya Allah, hana lé. Na carông, na carông. Na carông. Ha, deungoe lom, aneuk geutanyoe. Abdullah. Aminah. Abu Thalib. Khadijah. Fatimah. Na carông, ha, keunan lom. Bak ureueng agam ada jih, jago geujruk kèe ngon HP tu. Abang ada lé dakwah lawét nyoe, ngon HP jruk teungku. Lagèe mah, ngon HP jruk teungku lawét nyoe. Na pernah ban moto kèe peubeudôh lé ureueng. Cukôp paléh, paléh that laju. Mi, na carông aneuk nyoe. Na carông. Boh até gadôh. Hé kalon seudot. Sungguh sakiti ulu hati abang galau. Na carông. Na carông. Oh, dek Tia Monica. Ka kupiôh kèe dakwah meunan, ka kupiôh kèe. Maka hebat anak kita. Ne? Dumpeue jeuet i. Tia Monica jeuet i. Boh até gadôh jeuet, boh roi gadôh hana pike jih. Maka hebat. Mi, amanah daripada Rasulullah yang pertama apa? Berikan nama terbaik kepada anaknya. Yang kedua, berikan pendidikan yang terbaik kepada anak. Yang ketiga, amanah daripada Rasulullah dalam kitab I'anatut Talibin, putra nyang keulhèe, peukawen aneuk. Apabila ka balek, peukawen. Mi, droeneuh na aneuk dara i rumoh nyang ka usianya ka leubeh lanjut, ka umu ka 20 thon, peunikah. Lakèe meu'ah, peunikah laju mi, bèk sampai teujadi peurzinaan, ipeubuet meurzina, dosa droeneuh mak, dosa droeneuh ayah. Tatanggong sama-sama, pakon hana glah lam keuwajiban, 'oh lheueh tapeunikah jih ka glah geutanyoe deungon Allah. Maka peukawen deungon catatan bèk meuhai-meuhai that. Uroe nyoe aneuk muda nyoe kan kara-kara maté tu. Bak iduek tahôi. Sira iduek tanyong pajan geutreun Nabi Isa, pajan geutreun. Hai pike lé teungku jinoe jilamé teungku lakèe meu'ah si manyam jinoe teungku. Baroe balih WA lôn lé aneuk muda teungku. Lhèe aneuk muda gampông nyoe, lhèe pat aneuk muda, pat meudang na WA. Teungku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teungku. Peugah masalah jilamé ju. Kiban jilamé. Bèk meuhai-meuhai dah, hai pike nyoe kolor-kolor ka keundo teungku. Pike lé teungku, seumanyam ka 7 juta, 6 juta 800 ka teungku. Maka lôn peugah malam nyoe ho droeneuh mak. Jilamé uroe nyoe lakèe meu'ah di Aceh, meuh uroe nyoe 6 juta 800 bak kamoe Aceh Utara. Inoe padub ka. Inoe bak geutanyoe padub i Bireuen. Sama cit, 6 juta 800. Si manyam, man padub manyam teungku, ladôm na nyang 10 manyam. Ladôm na nyang 15 manyam, ladôm na nyang 20 manyam. Simanyam 6 juta 800. Na aneuk muda gampông tanyoe buet uroe ci ék u. Padub bak-bak u ék beumeuteumé 6 juta 800 simanyam. Ka teuboh langét ék u. Nyan lheueh ék u langét takheun, "Kiban na ka treun?" Itu, "Ya, hai kutreun, mang na jadah ka meukawen, ku meukawen ngon tupèe nyoe." Simanyam Teungku 6 juta 800. Ladôm na Teungku lakèe meu'ah, ladôm mak ngon yah meuhai-meuhai jeulamé. Maka droeneuh mak, droeneuh yah bèk meuhai-meuhai that jeulamé. Asai ka bèrèh Teungku na agama, tem seumayang li siuroe simalam limong boh watèe, cok ju keu meulintèe. Bèk that neupeutimang Teungku. Iteumé meukeuraleueb. Lakèe meu'ah. Uroe nyoe Teungku meuhai that jeulamé, meuh dah hai pike lé aneuk muda. Maka terjadi perzinaan luar biasa di Aceh. Alasan gara-gara maharnya mahal. 90% ureueng inong Aceh, lakèe meu'ah. Lakèe meu'ah. Ini bukan sebuah hinaan bagi perempuan. Gadôh kesuciannya. Gerapa? Alasan aneuk agam, watèe meuzina, watèe drop lé yuha. Itanyong, "Pakon ka meuzina?" "Hana péng kèe." "Ma meuzina?" "Ka bèrèh, 300 ribèe, selesai masalah." Maka droeneuh mi bèk peumeuhai-meuhai. Simanyam siteungoh peulewat laju. Nyoe mi lakèe meu'ah, tapi neu ureueng bèk neujok keu bui. Neu nyang tem seumayang, nyang na tem jak u balè, na jak beuet meugrib, lam 3 minggu sigoe, nyan cok ju. Padub jeulamé, lakèe meu'ah, 10 manyam, 20 manyam, lakèe meu'ah. Inoe gampông geutanyoe, Gampông Lawang, pasaran padub inoe? Padub mi? Imron. Ureueng inong lé. Padub biasa inoe mi? Lakèe dah peugah abang manyèt lé ka? Padub mi? 15. 10. Oh, ya, 15 ci beudôh, wak udub nahi. Ya, 15. Nyoe ladôm lakèe meu'ah, jeulamé padub 20, tayue tagon bu, angoh. Jeulamé padub 25, tayue teutrongkon, angoh. Ukuran tayue peuduek ié, angoh, ié beubeulangong, angoh. Jeulamé 20. Maka lakèe meu'ah, meukawen ju mi. Man kiban cara Teungku, meukawen ngon Teungku. Man kiban cara Teungku tapeukawen aneuk deungon Teungku. Hana teu'oh Teungku. Aneuk tanyoe kon ummi, kon hana ijak beuet. Cara kok mudah. Nyoe na aneuk dara di rumoh, cok ho na truk, hup, tiek umpung kawé, ho umpung kawé, keudeh, ho blang blah deh. Jak meusibuleuen nyang ka idét-dét. Jak ju sibuleuen nyang ka idét-dét aku. Kulom tari di bacut. Nyan di Teungku seumeubeuet, oh, sabe mata di tanyoe. Kurang bereh. Tanyong bangon, kiban, sona nyan? Mala. Mala pane? Lawa-lawa. Jak droen tanyong, kiban nyak, na idét-dét. Baru bacut-bacut mak. Hana gai bahu peunampong lom. Ah, jak lom u dayah. Sibuleuen, sithon i dayah, ka meuteumé lakoe Teungku. Kok seunang di lakoe Teungku. Ban phon tameukawen, la ilaha illallah. Ban geuwoe Teungku, phon bunoe tameunikah, malam ka geuwoe tok-tok pintoe Teungku. Assalamualaikum. Geukheun lé mak bak aneuk. Wati. Wati. Teungku ka iwoe. Nyai Wati hana buka pintoe ju, dong ikeue kaca lé. I Wati. Cok lip, iboh lip. Di iboh lip. Cok jilbab, pakai jilbab. Li pakai jilbab. I Wati Teungku. Nyan na buka pintoe lé, Teungku ka hék geudang luwa, habéh meujamok ngon ki. Cok HP, HP hana gadôh Wati, cok HP. Dong foto, peuék bak Facebook tuléh, "Alhamdulillah, suamiku sudah pulang." Baru ibuka pintoe, prak, ibuka pintoe, cum jaroe. Ka neuwoe, ka alhamdulillah, ya Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Teungku hana jiôh alhamdulillah babah. Pakon? Pakon hana jiôh Teungku alhamdulillah babah sabé? Supaya bèk na buet bak rumoh tuan. Nyoe kupeugah trik Teungku ju. Cukôp mangat meuko ngon Teungku. Itôh ujeuen malam pertama, tamong lam kama, kunci pintoe. Apa yang terjadi? Ikheun, "Abi, Teungku, nyoe ito ujeuen nyoe taseumayang i rumoh, mantong jeuet." "Gét, insya Allah, Abi dong imum, lôn keu makmum." "Gét, tapi bak tajam-tajam that, neukheun boh lôn pakai mukena lé." "Gét, insya Allah." Gét, insya Allah. Keungkak, lieng musala, prap lieng musala saboh, di samping saboh. Di Teungku na trik. Pintoe kama hana itôb bak bambu, nyan aneuk trik Teungku. Ibuka bacut, pakon aneuk deuh deungon lé mak tuan di luwa ngon yah tuan. Prap ibuka pintoe. Ka siap? Itu lé peurumoh di likot, "Ka, alhamdulillah. Sholli fardhal maghribi shalat." Allahu Akbar. Peurumoh iwati likot. Pintoe ka teuhah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Mak tuan bacut-bacut geujak dari likot geujak bak kama. Tinggai pun Muammar Jakarta lam kama. Geujingklot mak tuan bacut-bacut. Prap geudong bak pintoe. Prap geujingeuk u dalam. Meugeuklik teuk mak tuan. Mak tuan iklik. Mak iwati ubé raya. Geujak ayah iwati geutanyong mak, "Hai, kapeue taklik?" "Kapeue taklik?" "Neu, neu iwati. Iwati. Bunoe barô imeunikah iwati. Ilakoe ka idong imum. Idong imum Maghrib langsung berjamaah dua. Droeneuh. 28 thon ka ngon droeneuh. Jangankan keu imum, keu makmum mantong ku. Ikei meunyoe kuteupeue meunoe kon ngon droeneuh, ngon jih." Geukheun lé yah, "Shh, bèk kakaru hai malèe kèe. Kami na kah keudéh na." Neu, kok brat seunang. Meunyoe meulintèe di tateumé teungku, kok bahagia. Keunong jubah lagèe lôn, bom tabah bak jaroe. Lakèe meu'ah. Lakèe meu'ah. Lôn karena Allah, demi Allah. Lôn meukawen ngon keluarga yang bukan latar belakang ilmu agama. Peurumoh lôn ureueng jak kuliah. Tapi lôn meukeluarga, alhamdulillah. Kak ma namiet lôn, PNS. Lakoe, droe pih PNS. Kak saboh teuk, PNS. Lakoe pih PNS. Ma namiet lôn, iteumé teungku. Lôn iteumé. Lakèe meu'ah, tapi ngon awai na moto, awai kèe. Nyoe kombong, kombong kèe peugah. Ilôn moto ka peuet boh gantoe ka. Nyang awai na moto kèe. Kèe seumalam teumé seudeukah, 3 juta, 4 juta. Nyoe malam nyoe hom lé padub ka jok. Nyoe Pak Geuchik neuingat jalan nyoe. Ikei karah hana jadi kujak meunoe. Barô kujak meunoe kupike cikudé lam kru, tinggai kupupu. Lakèe meu'ah, keudéh ulèe ning imé. Ipeugah lé Google Map, "5 meter lagi." Kukheun bak Google Map, "Jak aju, jak, seutôt, seutôt, seutôt aju." "5 meter lagi." Tinggai, hôi, 5 meter teuk bak u na sampéng blah uneuen. Geupeugah lé Pak Geuchik, "Eh, tutu, apa tutu bak u?" Ukeue 5 meter lagi meujak teuk, ka trok bak abah rot, plang, kukalon irigasi. Tinggai ka paléh nyoe ka mungken tadakwah ngon kot inoe. Nyoe hana pulai, icuh, icuh moto-moto dinoe. Kukheun puta. Lôn telepon lé Geuchik, "Geuchik, nyoe hana meuho lé, nak tueng. Nyoe hana kuat woe." Pak Geuchik muphom jalan. Kok bangga tu. Padub gaji teungku. Simalam teungku lakèe meu'ah, 3 juta, 4 juta, 3 juta, 4 juta, 5 juta, Pulau Pantai Barat Selatan 8 juta jok seudeukah. Meunyoe PNS sibuleuen 3 juta iteungoh. 3 juta iteungoh. Dan karena Allah, demi Allah, lôn keluarga dabak thon 2016 sampai nyoe hat uroe, lakèe meu'ah, rumoh, yah tuan beurot. Rumoh. Pakon, teungku. Ilôn hantom geuyue buet i rumoh, abai parlông lakèe meu'ah, geuyue jak u neuheun. Geuyue jak u lampôh. Ilôn hantom, pakon nyoe penampilan bajèe tasoe, bom tabah bak jaroe, geuyue. Ayah tuan teungoh na cok Honda ka, "Subhanallah, subhanallah, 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 subhanallah." Lôn woe poh 3 malam lôn tok-tok pintoe. "Assalamualaikum, Bunda." Bang buka pintoe, "Waalaikumsalam." Mak tuan lôn buka pintoe. Geukheun lé mak tuan lôn, "Ka lheueh neupajoh bu, Teungku?" Poh 3 malam geupeudaba bu ma geuh. Poh 3 malam geupeudaba bu. Malam uroe lôn éh, na aneuk kak lôn karu i rumoh. "Bèk ka karu inoe. Ka jak uroe keudeh." Teungku teungoh geuh. Padahai kèe kumain TikTok. Nyoe ka kubuka trup, ka kubuka trup Teungku lakèe meu'ah. Maka droeneuh meukawen ngon Teungku. Hai, ho keu dara, ka meukawen ngon Teungku, ka hana Teungku that dub-dub lôn. Setidak jih nyang tem seumayang. Kiban cara tateupeue ureueng tem seumayang, Teungku? Na cara. Kiban cara? Kah nyang dara-dara, na ka meuturi ngon sidroe aneuk agam, pat tinggai. Contoh, pat tinggai. Blang blah deh. Meugreb, droeneuh mak, droeneuh ayah neukheun bak aneuk neuh. Nyak, ikah na meuturi ngon aneuk agam, na. Kayue jak siat poh 6 meugreb keunoe, poh 6 seupôt ijak u rumoh. Ijak teuk, itelepon, kring, kring, "Halo." "Halo juga." "Peue na?" "Bang Kris. Bang Kris." Geupeugah lé mamak ngon ayah kan geuyue jak droeneuh poh 6 keunoe. Kheun Bang Kris, ka beureh. "Peubuet?" "Oh, geuyue jak droeneuh keunoe." Gét. Di si Kris keunong bajèe kaos. Keunong luweuli, ôk bali tak geulanteue Honda. Honda, Honda Pro, musen senso ipakè. Man keuneuk doa, Honda, Honda Pro, musen senso ijak. Trok bak rumoh si Putri. Titit. Tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Buka pintoe. "Waalaikumsalam." Ban tanyoe na mak Putri, na ayah Putri, tapi Putri ka jak peugah iyue likot. Iduek aju, prap, duek ateueh kursi. Geukheun lé ayah Putri. "Nyak Kris, ya?" "Nyoe, nyoe, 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 yah, lôn Nyak Kris." "Pat tinggai?" "Blang blah deh, ya." Oke. "Pat jak beuet?" "Lôn jak beuet blah deh blang, ya." Igob blang blah deh jak beuet jih blah deh blang. "Na tajak sikula?" "Na, ya." "S padum?" "S1, ya." "SD?" "SD, ya." Nyan pih hana tamat glah peue, ya. SD hana tamat glah peue. Pura buet lawét nyoe. Buet. Bak dosmir, ya. Bos. Nyoe bos, ya. Ramé ureueng keureuja, han keu lôn ka sidroe, ya. Tiba-tiba azan berkumandang di masjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lagèe bang bak Indosiar. Tiba-tiba geukheun lé ayah Putri. "Nyak Kris, geujak tueng seumayang." Jak tueng seumayang. Si Kris mubah até. Apa aku? Ka kok paléh nyoe. Yue seumayang kèe nyoe. Kèe hantom seumayang pih. Meuma ku hana geuyue. Meuyah pih hana geuyue, ka geuyue lagèe nyan. Ka meuramah. Nyak Kris tueng seumayang. "Oh, gèt ya, pat kamoe manoe ya?" Jak si Kris tueng seumayang. Di mak i Putri, ka siap-siap geuleueng musala ju kuram grum, kuram grum. Musala 10 boh likot. Pakon ramé that, Teungku? I Putri ku ramé adék. Ikhan Chevrolet aneuk. Dong mandum. Geujak ayah. Geudong jinoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salati, hayya 'alal falah. Qad qamatis salah, qad qamatis salah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Nyak Kris ka ikeue. Kheun lé ayah i Putri. Kris, imum. Imum. Bèk lôn ya, lôn kuto luweue. Imum. Kuto luweue ya. Mam nyang kuto kubuka sôk bunoe. Dan imum. Bèk ya. Droe meudoa imum yah keu beureukat. Hanjeuet. Ilôn hanjeuet lé kudang imum, ka lôn kukamat meunoe. Ureueng kamat hanjeuet lé dang imum, ka geupeungeut sikit. Hanjeuet, dang ka. Latih paku. Ka meuramah kèe. Geuyue dang imum lom. Kèe keu makmum hantom imum lom geuyue. Ka, mulai ju. Dumpu peuék deungon hampa. Bak gaya abéh droe. Sol. Sol, sol. Sol, sol. Hana ideupeu peue Maghrib peue Isya jak kheun. Sol. Soli, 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 sol, sol. Geukheun lé ayah, peue sol, sol, ma keuh ka bunoe kah? Igob ka bibi kah mantong sol. Kon ayah, teungoh kupupah niet ayah. Teungoh kupupah niet, padahai cit meuniet dan pupah. Sholli fardal maghrib. Tinggai maghrib, sholli fardal maghrib. Allahu Akbar. Ya, ayah ibu tri tu. Mak ibu tri, ibu tri. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan cit ka meuramah. Ku hambo ju kèe, awak peurumoh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki. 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 Ingat lé ayah ibu tri pun mazhab Malik tu pok nyoe. Biasa mazhab Syafi'i tu mayang. Maliki. Geutôi yah likot Maliki yaumiddin. Eb salah. Itu mai kheun eb salah. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ayah ibu tri samping, amin. Hai teupuléh kheun. Beugeurhem lé yah lé kheun. Ingat kai keupancing. Wah ambo nyoe syek ta ka meurama. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'buduna wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud. Mulai poh 7 sampai poh 8, tam tum, tam tum, baru mai putri. Ha, geupike lé ayah putri, geukheun likot. Lakum! Lakum dinukum waladhdallin. Mi, nyan lôn tanyong, meunyoe model-model nyan meulintèe, keu mangat keu yue moto giléng that. Maka mi piléh meulintèe nyang na agama, geuyue lé Nabi, wajéb sidroe ureueng syik mita meulintèe nyang na agama. Lakèe meu'ah lawét nyoe hai tem teungku. Tatanyong bak aneuk dara, geukheun lé mak, "Nyak, kameukawen keudeh ngon teungku. Hana peue laén nyak, meunyoe maté lôn na soe beuet bak ulèe. Na soe baca Yasin bak ulèe." Isoe ju lé aneuk nyoe, "Aék roh kumak ngon teungku." Pakon aék meukawen ngon teungku? Aék. Neueu i Linda mak sampoe rumoh. Pakon i Linda meukawen ngon teungku jih? Pakon teuma kok jai aneuk i. Yo meukawen ngon teungku gara-gara le aneuk. Lakèe meu'ah. Le aneuk le raseuki hai bangai. Nyoe meunyoe lakèe meu'ah, na aneuk teuh dua boh. Pungo bui saboh. Ipok moto saboh. Kabeh. Tapi meunyoe na aneuk teuh lapan boh, kok bereh. Pulom inong mandum aneuk teuh, ma lapan boh, ma lapan boh inong, kok bereh. Lam saboh-saboh tocok 20 manyam. Mana lapan ni, 8 kali 20, padub ka? Ka ék tabloe Alphard saboh. Meunyoe na aneuk teuh agam, ma lapan agam, bereh lom. Geuchik aneuk geutanyoe. Teungku Imum aneuk geutanyoe. Tuha peuet aneuk geutanyoe. Ketua pemuda pih aneuk geutanyoe. Rapat hana tuha peugah meunasah. Ini rumoh deh. Kan cukup beres. Ya kan? Meunyoe na aneuk geutanyoe lapan boh, ma lapan boh agam. Kok beres? Rapat hana tuha meunasah. I rumoh ju deh. Kheun bak mak, "Mak, tagun bu, kamoe rapat." Geuchik aneuk geutanyoe, Teungku Imum aneuk geutanyoe, tuha peuet aneuk geutanyoe, ketua pemuda aneuk geutanyoe. Duek rapat di meunasah, di rumoh peugah. Kheun lé abang. Kheun bak geuchik, "Di bang, bang. Péng gampông di bang kah?" "Oh, di bang, peugah lé ni." "Ma ni ron. Kon teubagi-bagi péng nyoe. Peugah lé ni ron." Hai, bèk keuneuk make, make makah sihai. Pak ma keu kah. Kheun keudua pemuda, "Mai kah, bang?" "Pane, bang?" "Lapangan voli. Bola lhèe boh teurakèe, keujeuet dua boh. Abang kriet putôh lé punggong." Kan cukup beres deungon rapat. Hasil rapat mé meunasah. Ka beres, kamoe keu lé rapat. Beres. Na lam rumoh geutanyoe, aneuk geutanyoe macam na, macam na model. Na nyang japiek beres lom. Na aneuk geutanyoe nyang japiek i rumoh geutanyoe, beres. Watèe jak han trok-trok jih. Na aneuk geutanyoe i rumoh lapan. Macam variasi, na nyang boneng aneuk. Kok beres? Hikmah geubri lé Allah, geubri boneng aneuk geutanyoe na hikmah. Putra hikmah, pancuri hai dijeuet tamong bak rumoh ureueng boneng. Na aneuk teubonsai boneng santai. Nyoe taék Honda, Honda Matic, gohlom tagah kai plueng. Ya. Meunyoe na model-model nyan aneuk geutanyoe geubri hikmah lé Allah. Putra hikmah mi, geutanyoe nyang geubri boneng lé Allah na hikmah. Putra hikmah, pancuri hai dijeuet tamong bak rumoh geutanyoe. Pakon hai dijeuet tamong pancuri? Karena ureueng boneng watèe teungeut mata teupet igoe teuhing. Ijak pancuri poh 3 malam isalop gorden rumoh geutanyoe, prap, isalop. Ikheun lé ngon, "Kiban ka, ka teungeut keuh?" Itu, "Peue teungeut?" Aduh, geukhém keudroe. Ijak poh 5, poh 5 pih isalop gorden, poh 5 suboh ijak, prap, isalop. Itanyong, "Kiban ka?" Ikheun lé ngon, "Peue kiban?" Raya aju-aju ikhém, hana piôh-piôh. Honda tapeudong i luwa aman, pakon? Gara-gara pakon? Gara-gara geubri lé Allah boneng. Mandum na hikmah. Geubri geutanyoe swing. Su teuh hana jeulaih deungon lé gob. Hana idrop lé polisi ata razia. Nyan keuh na hikmah tu. Watèe razia, prit! "Selamat pagi." Bak ikheun lé polisi. Aiya. Mak luan STNK. Keluarkan SIM STNK. Oh, ikheun lé polisi. "Bapak lewat aja, Bapak. Lewat, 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 lewat. Sakit kepala saya, Pak. Lewat, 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 lewat." Oh, beres, Pak. Maka mandum na hikmah geubri lé Allah. Geubri itam keu geutanyoe na hikmah. Putra geubri itam na hikmah. Mangat geubri itam lé Allah Taala. Nyang itam mangat taéh, nyang putéh mangat taba-ba. Geubri putéh lé Allah Taala na hikmah cit. Geubri boneng na hikmah, geubri capiek na hikmah. Dumpeue geubri lé Allah ada hikmah. Maka ramé aneuk, ramé raseuki. Neupatéh mi raseuki aneuk. Ramé aneuk geubri raseuki lé Allah, neupatéh. Mi. Na aneuk geutanyoe barô umu 3 buleuen. Lheueh lahé, na aneuk geutanyoe umu 3 buleuen ataupun 5 buleuen. Beuôk mantong aneuk miet geutanyoe lam tingkue. Tajak bak rumoh sampéng, tadok-dok pintoe. "Assalamualaikum." Buka pintoe. "Waalaikumsalam." "Oh ma, ya Allah. Aneuk i Ratna, ya Allah, keuluwarga, eh. Hima, idok-dok tu bai. Oh, abah lagèe bah yah lipéh. Bulèe keuneng lagèe bulèe mai, pipi lipéh lagèe bibi mai kuam pèk-pèk. Aneuk uma, kok brat putéh, kipang-kipang, kipang-kipang, boh ceudip." Geujok lom aneuk bak geutanyoe. "Bèk lé kawoe, boh kuak bi ie sira lé keu sinyak." Geucok sira, geuplè, geubôh. Geubi teuk ie sira, prap, geupeujép ie sira. Alah, hana sapeue na, pi bak miwa nyoe pan, seudeukah bacut, prap, seudeukah 100 ribèe keu aneuk geutanyoe 3 buleuen. Lôn tanyong, na keureuja bangunan aneuk nyoe? Na iwoe seumén aneuk nyoe? 100 ribèe meuteumé, soe po raseuki nyan? Soe po raseuki? Raseuki mai. Karena mai asai kana raseuki, asai na péng aneuk miet, ci geutho maju. Nyan meunyoe uroe raya talakèe geutanyoe, siat hebi. Nyan tamé uroe raya péng bloe saka, péng tanyoe. Kok paléh akai? Mi, teunang droen, teunang mantong, teunang nak woe lé. Mi, neu geubi raseuki lé Allah, le aneuk, le raseuki, maka meukawen ngon teungku. Ikah ngon soe ka meukawen? Ngon kontraktor. Sibuleuen ka meukawen, seunang keu luar biasa. Minggu phon ipuwoe moto Pajero Sport, bangga teuh. Bak-bak gob kheun, sinyak droe ku ngon kontraktor Pajero, lakoe ka, aneuk ka. Minggu keudua ka ipuwoe moto Avanza Veloz, maké uroe maké ubeuet ju moto. Minggu keulhèe ka ipuwoe moto Carry u rumoh. Minggu keupeuet ka trok moto polisi u rumoh. Rupa jih agen sabu-sabu geulet ma geuh. Barô aneuk inong klik dong bak pintoe. Ya Allah. Apa salahku ini, ya Allah? Ya Allah. Dulunya dia berjanji sehidup semati, ya Allah. Hari ini aku yang hidup, dia yang mati. Kok malèe teuh, ya Allah, barô sibuleuen ku meukawen, ya Allah. Kok brat malèe, ku han kujeuet teubiet dari rumoh, ya Allah. Padahai pesta, kok peuraya, kok peugah, kok utang-utang golom glah, ya Allah. Leumo nèk him golom glah 20 juta teuk. Piréng duthon golom kubayeue. Sibuleuen tameukawen ka idrop gobnyan lam peunjara sibuleuen, ya Allah. Kok malèe tateubiet dari rumoh, ya Allah. Peulom geuteupeue lé Kak Fatimah. Kok brat malèe teuh. Kak Fatimah kok tajam haba geuh. Ngon sikin selek tajam haba geuh nyan. Ya Allah. Kok brat malèe lôn, ya Allah. Idong takot jeuneulah. Ka idrop lakoe lôn, ya Allah. Meurana. Nyang ka abéh, ya. Ku meurana deurita nyang kurasa. Kutok ya di likot kali. Kali geupeugah lé ayah bèk ngon nyan, teutap ngon nyan jika. Maka mi, meukawen aneuk hukumnya sunnah geuyue lam agama. Maka ureueng inong lhèe boh, geutanyoe keuluwarga, ayah ataupun istri, kewajiban kita mendidik anak. Yang pertama, boh nan nyang beugöt. Yang kedua, beri ilmu agama yang terbaik untuk mereka. Yang ketiga, apabila sudah baligh, maka nikahkan mereka segera. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mi, geutanyoe nyang ka lheueh-ka lheueh meukeuluwarga, neupeugah lé Nabi putra, "Hai ureueng inong, beutateupeue lé gata, syurga anda ada di bawah telapak kaki suami anda." Mi, uroe nyoe droeneuh pindah tanggong jawab dari mak geutanyoe, dari yah geutanyoe, pindah kepada suami kita. Syurga droeneuh mak na yup tapak gaki lakoe. Maka watèe geujok syurga sigoe-goe biasa nyan. Lakèe meu'ah mi, na tom geujok-jok syurga. Nyan teuwoe eunteuk jeuet neumbui padub syurga lakoe. Mi, kamoe mi lakèe meu'ah. Susah payah kamoe mita péng demi soe, ingin membahagiakan istri kami. Kamoe ureueng agam lakèe meu'ah, mak, lakoe geutanyoe geumeuabéh geumita péng keu geutanyoe. Beugeupeubahagia geutanyoe, beu-ék geubloe skincare droeneuh, beu-ék geugantoe daster droeneuh, beu-ék geubloe bajèe duyung droeneuh. Kamoe ureueng agam hana that pike keu droe, kamoe pike keu aneuk. Maka droeneuh mi beugöt ngon lakoe, bèk neuteunak-teunak lakoe, han tamong syurga sidroe ureueng inong nyang durhaka kepada suaminya, walau na neuseumayang, walau na neupuasa, walau na neutôp aurat, tapi droeneuh abah tajam teungku neukheun meurangapô keu lakoe, jangankan tamong syurga, bèe syurga hana meuteumé com. Mi, kamoe ureueng agam lakèe meu'ah, kamoe ureueng agam akui droeneuh le buet. Ho ka ureueng agam, ci jaweueb nyang jujur. Geutanyoe bang nyang ka lheueh meukawen, na ta-akui peurumoh teuh le buet? Rayeuk meumusoh bèk yon keu awaknyan. Na ta-akui bang? Na. Mi, kamoe akui. Droeneuh seumeurah, neumeugeusok, neutagumpeuen. Dumpeue. Tapi lakèe meu'ah, buet droeneuh mi buet-buet sot. Resiko ubeuet. Buet neuseumeurah. Malam nyoe kiamat, malam nyoe hana seumeurah lé. Buet neutagun bu, bu buet siuroe lhèe goe tagun bu, bagi lakoe normal. Bagi lakoe raya ampeuen siuroe lapan goe ampeuen. Lapan goe tatagun bu keu gobnyan. Bu buet sot. Tacok breueh tarhah, lheueh tarhah tapeuduek bak kosmos, tapeuduek taculok cok. Masak bu tapajoh bu, lheueh nyan rhah lom, peuduek lom, rhah lom, peuduek lom. Neurhah pingan bu buet sot. Lheueh neurhah neugom, lheueh neugom icok lom. Ipajoh lom, gutoe lom, tup beukah, tak bloe laén. Kon bu buet sot dah. Neugeumeuthok, neurhah pingan, neurhah ija. Lheueh neurhah, neuadèe, lheueh neuadèe, neugeutôk, lheueh neugeutôk, culok lam ri, icok lom, itôk lom, rhah lom, tôk lom, rhah lom, beukah, bloe laén. Kon bu buet sot. Resiko ubeuet, walau buet le, tapi kamoe lakoe, buet niet, tapi resiko maté. Kamoe buet niet, resiko maté. Contoh, nyoe nyang jaga thon malam nyoe. Neupike mangat ulèe nyan. Nyan susah nyan, nyoe kiban cara apui inoe tacok tamè keudeh, meunyoe ideh gontak nunggu maté, tamong kèe lam penjara, teuthèk lidah. Nyoe teungoh geumike, tatanyong bak gobnyan, keu soe pèng? Nyang jaga thon, dubna keudeumé pèng jaga thon, 1 juta, 100 geucok keudroe, laén keu peurumoh geujok. Hana peudeh tanyong. Deumi soe? Peurumoh. Na lakoe geutanyoe geumè-mè moto, Teungku. Lôn tanyong, resiko rayeuk, resiko kamoe hana jilat-jilat maté. Lôn tanyong, lakoe geutanyoe na nyang mè moto, Hell, Verto, Hiace, Sporty Star, Putra Pelangi. Lôn tanyong, supir jeuet teungeut? Jeuet teungeut? Lakoe geutanyoe jeuet supir, jeuet teungeut? Igob 40 droe lam moto, lakoe geutanyoe supir, gob teungeut, gobnyan jeuet teungeut? Jeuet. Han jeuet teungeut, plap teungeut, plap geubleuet ka lam kubu. Kamoe permainan kubu saja-saja, Teungku. Nyoe malam nyoe lôn dakwah, neupike buet mangat teuthèk lidah teuh. Bak tapeuduek ureueng 2 jeuem beubaik bideuh. Cara tamita babah buet. Miet beugöt tamat, mai kai tinak lé awak mat thon, kai bang mat miet lagèe ma geuh. Pokok jih serba salah nyoe. Nyang itinak di lom nyan hana tri nyang ituléh-tuléh dikeue moto, ituléh lagèe ma, nyang ituléh "I love you, cintaku". Lé soe tuléh nyan? Macam tu ipeulaku tanyoe. Nang ipeulaku lheueh yue jak, ka tan jadwal, watèe na jadwal, ka tan yue jak. Macam tu. Neupike buet mangat keu soe? Lôn teumé pèng malam nyoe karang di geujok seudeukah, kon keu lôn. Keu soe? Keu lempap di rumoh. Keu soe? Keu peurumoh lôn di rumoh. Ban lôn jok mi nyoe pat seudeukah, padub pih jok. 3 juta, droeneuh 200 mantong. Blek-blek mata neuh, blek-blek, blek-blek neuh mata. Pakon 200? Neucok 200 mantong, droeneuh that habéh pèng, jeuet buku kubah ilôn mantong. Habéh 100, na 200, watèe habéh lom neucok lom. Tahu tanyoe lagèe peutinju hana lawan. 2 jeuem habéh susu, teuneuk poding saja deh. Dua bagi deh, keulingan. Oh, bereh, kan, oh, bereh, bereh, bereh. Neupeusan mi, peusan mi, peusan mi. Kami lah. Pèng 200, awak peusan mi 10 droe. Mi hana jilet-jilet sabab pèng teungku, pèng haleue. Mi udeueng. Yue boh boh manok lé watèe. Mi udeueng saboh 25 ribèe, tambah boh manok 5 ribèe teuk, 30 ribèe, ijak 10. 30 kali 10, padub kali 100 ribèe, pèng 200. Mangat thot. Ukuran lagèe peusan ié kheun tanyoe pimbong hana kureueng. Ha, boh ié jilong, boh ié mangat-mangat peusan ju. Boh, boh tek weng, weng, weng. Dek nyang padub ke padub, bang. Kai beh iwoe ngon padub. 250 teungku. Baca 200 lé, tinggal 250 tu. Laén hana cara aku. Neupike buet mangat kamoe ureueng agam. Na lom lakoe geutanyoe buet teuh uroe EU lakèe meu'ah nyoe bagi geutanyoe bang lakèe meu'ah nyoe kon lôn hina. Lakoe geutanyoe buet EU, neupike buet mangat, buet maté nyan. Geuikat aki, neupike buet ikat aki, buet mangat. Na lakoe geutanyoe teuh uroe lakèe meu'ah buet EU, nyoe droeneuh ureueng inong neubuka pikeran bacut, neubuka, neutayang keu lakoe neuh sibang kahi geuh. Neupike ngon duek-duek nyan ka paih that ulèe. Nyan rukok geupiep laju, geupiep nyan teungoh teumike, teungoh pat geujak meucue. Gah habéh hana pat cok. Jajan aneuk miet keu singoh pat tan cok. Teungoh teumike, teumike ka paih that. Droeneuh duek keudroe nyan, neuh duek, he, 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 kacang ikeue kacang. Umpeueh hana jiôh ureueng. Na lakoe geutanyoe bu geuék u, padub bak geuék siuroe, 10 bak. Sibak bak u, 10 ribèe. 10 bak geuék, 100 ribèe. Geupuwoe péng rumoh, geujok peurumoh, geucok keudroe 20, geujok peurumoh 80, kheun lam peurumoh, "Nit that geumai." Icok 20, Teungku. Ukuran lakoe geutanyoe geuék u. La ilaha illallah, bulèe dada durok. Geuék u. Nyang meunyoe hana kong kolor itu merok-rok litik. Ék u. Trok cong u geupot, u meusak geupot, u muda geutreun. Ukuran malam lakoe geutanyoe, teugeue geutanyoe poh 3 malam, yo. Tu nafah la ilaha illallah. Teugeue geutanyoe nafah geutu. Ingat geutanyoe peurumoh pat kubeue maté sampéng. Ladôm na nafah lakoe geutanyoe teusak nafah geuh lagèe ma geuék u. Na lagèe su nafah lakoe geutanyoe lagèe bui meulhö lam uteueng. Tapike lé geutanyoe peue ka maté keu malam nyoe. Ci neupike that na mangat buet lakoe geutanyoe, buet geuék u teusé lidah geuh. Na lom lakoe geutanyoe buet putra mé-mé moto giling padé sayang. Harga dirinya terinjak, malèe ngon-ngon. Lakèe mak. Watèe eu lé ngon malèe maka awak-awak mé moto giling padé neu mandum ipakèk topeng awak nyan. Ipakèk topeng keunong kacamata, tapike cit peurampok. Ijak u gampông geutanyoe tadi na mi moto mé giling padé nyoe. Na tamong-tamong nyoe. Na eu sayang. Ka hana neu, na neu bak keudè laén. Ukuran ijak moto poh 7 beungoh ipudeb moto. Kuli pudeb moto beungoh ipudeb. Padub ideumé péng ikeureuja, beungoh ikeureuja, dari poh 7 ikeureuja sampai poh 7 sigoe teuk ikeureuja. Padub ideumé péng, 150. Ibagi dua, 75 ribèe tu. Rukok kiban ka? Rukok mil saboh bungkôh 35 ribèe. Tinggai péng 45 ribèe. Espresso 15 ribèe, sama dengan sisa péng 20 ribèe tu. Tunggu ipuwoe keu peurumoh. Hék that. Pulom na lakoe geutanyoe Teungku lakèe mah nyang buet-buet mé moto, moto meu lam blang. Ukuran teudaeu geuhnyan lam blang hana taturi bui, hana taturi lakoe, rata mai. Beungoh lakoe geutanyoe geupeudeb moto meu, moto meu hana engkol aki Teungku lakèe mah. Hana engkol aki. Ngon jaroe engkol. Poh 7 beungoh geu engkol. Nyang bang peudeb. Bu, bu, bu. Bu, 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 bu. Bu, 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 bu. Nyoe buet lakoe geutanyoe watèe beungoh, Teungku. Poh 7 beungoh nyoe buet. Teusuet sayeuep. Geutanyoe taéh kira di nama. Nyang pih jak u blang ka ijok aju péng koh meu ku. Watèe panen ijok sigoe teuk. Pulom na lakoe geutanyoe bu geujak u laôt. Ku tak ya. Geujak u laôt lakoe geutanyoe lakèe meu'ah, na lakoe geutanyoe nyang geujak u laôt sayang teuh, watèe geujak itam, watèe geuwoe dong kori. Sibuleuen ideh teungoh laôt, Teungku. Angén badai tarek uroe itot muka geuh itam. Geuwoe u rumoh, Teungku, geuthok-thok pintoe. "Assalamualaikum." Geuthok-thok pintoe, geuwoe u rumoh. Geuwoe u rumoh, geuthok-thok pintoe. Iteubiet aneuk, hana iteubiet, itikelop dak jeulaih. Prap, ieu dak jeulaih. Isurak bak raya, "Mak! Mak! Mak! Neuteubiet, Mak, neuteubiet!" Pakon? Lutong i luwa. Geuteubiet mai, "La ilaha illallah, ka lutong hai paléh yah keuh nyan." Hana turi lé, Teungku. Rab sama hi. Maka geutanyoe beutasayang keu lakoe hai mi. Bèk takheun barang kapuek keu lakoe, beuneusayang keu lakoe. Karena syeuruga droeneuh ureueng inong, geupeugah lé Nabi, na yup tapak gaki lakoe. Nyang keudua, geutanyoe lakoe beutasayang keu peurumoh. Bèk poh-poh peurumoh. Meunyoe boh keunoe jak. Bèk ngon ureueng inong. Neu kiban kahi. La ilaha illallah. Nyoe meunyoe kueh kan ka abéh expired tu. Nyoe dah pajoh mabök. Bèk lé, Mi. Droen lagèe nyoe hi pajan ka keujadian? Hah? Ci jaweueb ya. Pajan keujadian lagèe nyoe hi ni ka? Hah? Beurayeuk musoh pajan? Hah? Pajan hi ni ka lagèe nyoe ka? Hai, ureueng inong Gampông Lawang jujur neueu hi geuh pajan lagèe nyoe. Lheueh kawén. Dulu, Bang, istri kita primadona. Bunga desa di Lawang, Bang. Lagak peurumoh geutanyoe jameun jih. Jilbab geupakè, gob peuet sagoe gobnyan lhèe geupakè. Lip i ateueh mirah, bibi yup mirah, i ateueh ka coklat. Taduek i sampéng hana lé, teungku cing hana, bèk minyeuk angén sajan. Maka geutanyoe beuteusayang, hai ureueng agam keu peurumoh. Bèk tapoh-poh peurumoh. Han ék lé ngon peurumoh nyan, mita peurumoh laén, ngon peurumoh nyoe bèk poh-poh. Hék that peurumoh geutanyoe. Geujaga aneuk geutanyoe, geutagon bu geutanyoe. Andai kata geutanyoe brôk akai, peurumoh geutanyoe brôk akai, iteumé boh racôn lam bu, tapi peurumoh geutanyoe kot-kot akai, han jak racôn geutanyoe. Peurumoh geutanyoe adam pèp-pèp, teungku lakèe meu'ah, teutap eumpeuen masak. Teungoh geumagun, palét that nyan. Ngon Fir'aun adak aduen wak. Memang kurang aja nyan. Malam baroe ngon pha geulungku bak rueng kèe geuseupot. Ikém nyoe kuteupeu lagèe han kutem nyoe. Teungoh geumagun nyan. Teungoh geudukong kuah. Geukheun lé aneuk, "Mak nyan keu soe kuah?" "Keu yah keuh." Bunoe geuteunak, eumpeuen teutap keu yah. Maka geutanyoe, Bang, slow mantong. Maka geutanyoe peurumoh beusayang. Sigoe-goe tamè lah bak bakso makcik. Tamè bak bakso dek geumoi. Kai buka cabang deh di lom. Tamè bak bakso makcik. Dapat rasa bakso gatok. Neu peurumoh nyoe kiban. Beusayang nyang kilét pruet lakèe meu'ah, nyang kilét jabrok tu. Lakèe meu'ah. Jinoe hana lé mesra teungku jameun phon-phon tameukawen. Phon-phon tameukawen hôi-hôi meu'oh. Adék. Di ureueng inong hôi keu lakoe geuh abang. Nyang meukawen-kawen lam thôn 2025, my heart. Meu Inggréh bacut, my heart. Di peurumoh hôi keu lakoe, my heart. Di lakoe hôi keu peurumoh, my love. Nyang meukawen-kawen baroesa nyang hôi, na hôi mami. Di mami hôi keu lakoe papi. Ladôm karak-karak kheun rhom kheun pipa. Pajan nyang gohlom na aneuk. Gohlom na aneuk neu, adak tajak ngon Honda kan kiban mesra phon-phon tameukawen. Dari Lawang taneuk jak ho keudeh, u Bireuen ataupun ho taneuk jak, u Batèe Iliek. Biasa habéh watèe meusiteungoh jeuem, tapi barô phon tameukawen 2 jeuem hana trok-trok. Seolah-olah dunia ini milik kita berdua. Duek Honda Scoopy, hai jaroe peurumoh bak pha lakoe, oh, bak pha. Abah peurumoh bak punyueng lakoe, watèe nyan gohlom bèk punyueng. Mè Honda bacut-bacut seh-seh, seh-seh di lakoe. Di peurumoh di likot, abah bak punyueng lakoe. Seh-seh, seh-seh, teuma mè Honda geukheun lé peurumoh likot. Bila kamu di sisiku, hati rasa syahdu. Satu lakoe teuma mè Honda. Satu hari. Seunang teuh. Pajan gohlom na aneuk. Watèe ka na aneuk dua boh, ka na aneuk lhèe boh, duek-duek Honda ka beda. Awai mat pha, dudoe mat palang likot. Lagèe gat grup lawa terbung. Baplueng Honda hana lé 20, bang, nyoe jalan batèe 80 teungoh geubloe. Di Kak Ni likot ngon bajèe daster, la ilaha illallah. Baplueng Honda lé lakoe 80, di peurumoh meuyok-yok jakrong. Geurhem lé peurumoh, ingat geurhem, lé lakoe, ingat geurhem, plup teujôh Kak Ni ukeue. Plap geubeudôh Kak Ni geusampoh bajèe. Kiban lé rot Honda gogor ba. Kheun lakoe, "Kajak lom." Geupeugah han kubijak, "Kajak si." Bèk meunan. Hana lé mesra. Hôi-hôi hana lé noh. Maka malam nyoe mi, woe nyoe hôi lakoe beugöt. Woe nyoe hôi ju lakoe saya. Neutéh malam nyoe. Na lakoe teuk ban woe rumoh. Hôi, saya. Di lakoe barô buka pintoe. Barô buka pintoe, ban trok lakoe. Saya. Di lakoe. Oh! Jok jaroe tôp babah lakoe. Takheun peurumoh, sakét na. Tanyoe bang bèk ulok. Bèk ulok ju keu ureueng. Meunyoe na lakoe geutanyoe, peurumoh geutanyoe hôi sayang, balah ju. Bèk takheun ngon lôn keunoe. Bèk meunan. Di peurumoh geutanyoe ka biet-biet, di tanyoe ka ngon lôn keunoe ka tajak horot keu nyan meuramah. Iji ureueng inong perlu sanjungan, bang. Watèe takheun, ikheun bak geutanyoe, "Sayang," kheun ju, "Oh, wan cinta." Nyan di ureueng inong. Ureueng inong membutuhkan kasih sayang, perhatian, bang. Ya. Ureueng inong galak geuh tapujoe-pujoe. "Uman, alhamdulillah, kok mangat kuah gata tagu." Nyan ureueng inong pih kheun, "La ilaha illallah," bereh. Tapi bang, masin geulong pajoh. Hana geumangat masin. Memang rasanya asin, tapi cintaku padamu selalu manis. Oma. Nyan di peurumoh, "La ilaha illallah." Nyan ban model jih gaya. Tapi meunyoe gadoh takheun-kheun meurangkapeue keu peurumoh, "Teungku, sakitnya tuh di sini." Diban ka magun. Ladôm na lakoe guru aja engko. Lakèe meu'ah. Beuet bu lé peurumoh na ôk sineuk ka hôi lakoe. "Hei, keunoe lé." Bu nyoe. Nya, oh, kutok that ka. Oh, oh, teumé lam bu nyoe. Sineuk ôk bermasalah. Uroe masalah, malam saboh babah ôk na pu. Bèk kureueng aja tanyoe ureueng agam. Ban ka na ôk sineuk, bèk karu, ha, peue karu meu ôk pih. Ban na ôk sineuk, putra nyoe. Tahôi peurumoh putra nyoe. Beuneung layang. Oh, ka bereh. Pajoh ju bu, bu sama. Bu, oh, ha, biasa. Maka geutanyoe sabe tameupake lam rumoh tangga. Mi, penyebab tameupake lam rumoh tangga dua boh. Nyoe simak malam nyoe. Abéh nyoe takwoe. Karab 2 jeuem. Ha, awai, droen peugah awai. Ha? Ilôn lheueh malam nyoe, malam teungoh bak geuchik di Labuhan Haji. Acara lôn di Dayah Darul Wusta Labuhan Haji malam teungoh. Memang siat sagai nyoe. Tapi ka 2 jeuem, bang. Nyan ban. Seudeukah sijeuem 2 juta. Man 2 jeuem, beuet. Tambah siteungoh jeuem deuek. Nyan urusan keuchik, nyan seumiké keudroe bak keuchik. Gagai lé. Kiban mi, mantong ék nyoe. Na oh keudeh. Maka. Mi. Dua boh sifeuet bèk na bak droeneuh ureueng inong. Apabila na dua boh sifeuet nyoe bak droeneuh ureueng inong, nyan keuluwarga geutanyoe sabe reuloh, sabe mupake. Nyang peurtama, bèk na sifeuet bak geutanyoe, putra ureueng inong. Nyang peurtama, haba bèk meunyék-nyék that. Ka saboh? Saboh. Nyang keudua, bèk teuga teumanyong. Watèe geuwoe lakoe bèk teuga teumanyong, dan haba bèk meunyék-nyék that. Sakét that dan haba meunyék-nyék. Kamoe ukuran mita uroe-uroe malam keudroe, tapi beuhaba meugeunyi ujong, meuputi ujong, sakét that. Tanyoe ureueng agam, lôn tanyong, jaweueb nyang jujur. Droen bak keuchik semangat bermasalah ngon Kapolsek ngon aneuk miet rumoh. Ci jaweueb dak? Mangat ngon Kapolsek. Ngon Kapolsek itampa di dua goe selesai masalah. "Hei, tembak di kau, pecah pala kau ni." "Oh ya, Pak, tampar aja, Pak, tampar, tampar aja, Pak. Memang saya salah, Pak, tampar aja, Pak." Muah meutampa. "Besok jangan ulangi lagi ya." "Ya." Oh, ya. Di peurumoh tanyoe meunyék-nyék dah. Ladôm geutanyoe, bang, lakèe meu'ah, kon galak dikeue bola, bang. Tawoe poh 2 malam. Tatok-tok pintoe. Hayeue geutanyoe, bang, di luwa. Di luar kita singa, bang. Geuchik hebat. Gampông Lawang geupawang sidroe geuchik hebat. Ngon peurumoh talo. Teutap talo. Lôn kon hebat pendakwah, Teungku. Dituri, alhamdulillah dituri lah. Dituri, di Aceh nyoe kabeh dituri. Di luar kita singa, di rumah Hello Kitty, bang. Teutap teupluek keuramat deungon peurumoh. Memang peurumoh geutanyoe leumoh, makhluk halus nyoe. Istri kita ini makhluk halus, bang. Ngon Iblih haloh nyan. Poh 2 malam lakée mah, poh 2 malam tawoe geutanyoe tatok-tok pintoe. Assalamualaikum. Waalaikum. Volume rayeuk bacut teuk. Waalaikum. Idong ju peurumoh geutanyoe. Peurumoh geutanyoe kon lagée nyoe penampilan bah. Keunong daster. Daster teutap pakai ikeue geutanyoe. Prap idong geutanyoe silak bacut. Pakon neudeupon aku, mana miet lôn nyoe bui. Maka dak praktek bagi si. Jih meunyoe kana pengalaman bagi si, kok mangat dak praktek. Nyoe ladôm ureuëng hana pengalaman, hana toh cara praktek bagi si. Prap silak bacut. Teutap yok-yok keu. Tatanyong bak ureuëng yok-yok keu peue yok-yok, wallahu a'lam. Yok-yok keu. Saleuem hana seuôt bunoe. Tanyoe keu Nabi saleuem, "Assalamualaikum," hana seuôt. Peue keu lé peurumoh teuh. "Kanewa." Nah, tu. Batam, "Kanewa." Kan nyek-nyek meugeunyi ujong. "Kanewa." Bata. "Kanewa." Seubeutôi jih, geutanyoe ka na ikeue jih, hana wajéb seuôt ka, pakon barang ka na ikeue. Seubeutôi jih, watée tanyong lé peurumoh, "Kanewa," hana wajéb seuôt ka, pakon barang ka na ikeue. Lupa ingat. Aduh, sayang. Nyan teupo nyan. Hah? Ha. Jak bak kulah deh, ya. Ka lé. Ka. Ka. Duek, duek, duek. Ho, ho ka troh, ya. Kanewa. Memang mantong teungoh. Haba meunyek-nyek, kanewa. Seubeutôi jih, barang nyang ka na ikeue hana wajéb seuôt ka. Pakon nyang seuôt bangai nyang tanyong ulok-ulok. Pakon ka na ureuëng tanyong ulok nyang seuôt bangai. Pakon bangai ka na kai tanyong. Pakon tanyong ka na ulok. Kanewa. Meudeh ka jiseuôt, "Peue buta keuh?" Tapi geutanyoe hai ada masalah, bang. Pada keuh ka buta na, ma na. Ha. Tanyoe cit ka teudepu buta ikheun ukeue, bang. Teutap takheun tanyoe. Kanewa. Seuôt tanyoe. Ka. Ikheun lé peurumoh tanyoe lom. Mangat duek bak keudè. Ha, lôn tanyong, na meunyek-nyek, bang. Jiseuôt teuka. Mangat duek bak keudè. Na meunyek-nyek. Taseuôt lé tanyoe. Mangat bacut. Itamah lom lé peurumoh tanyoe rasa bacut teuk. Na le lagot malam nyoe. Ka meunyek-nyek that nyan. Na le lagot malam nyoe, padahai cit depu lakoe geutanyoe. Cit depu tanyoe tajak u keudè, ka tamukat, tamutang ié gob. Tapi kheun lé peurumoh, na le lagot malam nyoe. Taseuôt lé tanyoe, lôn kon kuat meukat keudè. Kuat duek, kuat mutang ié gob. Mam nyan teukeudi kan, bekat, bekat nuhat baru dua. Nya. Engkah, nyan tanyoe hana lé kam datot nyoe. Nyan tu'ôt kam di gok yang nyoe. Beugöt neupeugah haba, pakak, kuk, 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 kuk. Kuk, kuk, kuk. Kuk, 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 kuduek ngon si Him. Si Him toh. Nya, ka teumanyong, ka teumanyong aju jua. Si Him toh. Si Him Peurlak. Pakon neuduek ngon si Him? Jipakat jieb kupi. Kupi peue? Espresso. Soe bayeue? Si Him. Pakon bayeue lé si Him? Barô iwoe Malaysia. Peue buet Malaysia? Imeukat bajée. Soe po bajée? Bajée si Him. Pakon imeukat lé si Him? Hai, karena bajée jih. Man pakon treb that neuduek, ka that-that ulang. Pakon treb that neuduek, nyan geutanyoe bang ka lam jeuet tamong. Matai luwa dong. Padahai rumoh tanyoe peugöt. Rumoh tanyoe peugöt, akhé tanyoe peutamong, kipah angén tanyoe peutamong, jih-jih tanyoe peutamong. Ujong-ujong tanyoe hana jeuet tamong. Kan palis mereka itu. Ka lheueh? Ka. Man pakon treb that neuduek si Him, iulang that. Pakat jieb kupi. Ka 20 thon ka hana meurumpok ngon si Him. Man pakon treb that neuduek. Hai ka cerita-cerita sabab jih beurayue Malaysia. Peubuet Malaysia. Meukat bajée, poh 3 malam. Teupo bajée. Beungéh ureueng agam. Teupo bajée. Beungéh ureueng agam poh 3 tanyong. Bajée ma kah. Ikheun lé peurumoh nyan, "Elah! Ma kah. Göt kutanyong brok neuseuôt." Lôn tanyong, na göt itanyong bang? Jiseuôt lagée, na göt itanyong ka bunoe ka that-that. Göt kutanyong brok neuseuôt. Ma, ma droeneuh. Ma kah, ma droeneuh. Ureueng agam, cit kah jak hanjeuet keubuet. Inong lagée inong bui. Alah! Inong bui. Malam nyoe bui, beurokon. Bui nyoe meunafah teumé peuleueh. Lapan boh kah hai bak si bui nyoe. Bui, droeneuh cit lakoe bui, kah bui, droeneuh, kah, droeneuh, kah, droeneuh, kah. Poh 4 malam, kah bui, droeneuh bui, kah bui, droeneuh. Aneuk limong boh sapat kamai. Aneuk limong boh sapat kamai, seureuntak mandum. Jaga mandum limong iduek bak bah pintoe, pram. Iduek bak bah pintoe. Ijukeh adé, "Bang, bang, ma bui." Gaya lé adé, "Abang, abang, yah bui." Ibeudôh abang, "Lôn bui agam." Kah? "Lôn bui inong." Kheun lé abang, "Dek, bèk karu-karu, Dek." "Pakon, Bang?" "Na bui tuha sidroe likot." "Soe bui tuha, Bang?" "Nek teungeut-teungeut." Keu nek iteumé kheun bui tuha. Wab peue? Wab gara-gara ureueng inong. Pakon ureueng inong? Droeneuh ureueng inong. Pakon? Maka han bahagia rumoh tangga keuluwarga sakinah mawaddah warahmah. Pakon? Gara-gara haba meunyék-nyék teumanyong teuga that. Man kiban cara teungku geuwoe lakoe tanyong poh 3 malam, bèk tanyong pané woe. Meunyoe tanyong pané woe, han pernah tadune-dune keu nyang geuwoe. Putra cit tatanyong, "Peue ék neuh?" Nya, meunan. Poh 3 malam geuwoe lakoe, tok-tok pintoe, "Assalamualaikum." Buka pintoe, "Waalaikumsalam." "Peue ék neuh?" Di lakoe bak neuh. Ka tanyong peue ék, ka peugah lé teh tarék saboh. Ka beureh, neupreh inoe. Jak peurumoh u likot. Teh tarék. Ka geulit ma keu teh tarék. Iban teh tarék, hantom tadeungoe. Teh tarék. Ma ureueng inong bangai bacut. Teh tarék. Teuingat geugeucok ciriek saboh. Geucok teh sari wangi meugeupeuduek dalam ciriek geumita taloe 20 meter. Geucok taloe meuguhu-hu deuek teh tarék, teh tarék, teh tarék, teh tarék, teh tarék, teh tarék. Geukheun lé lakoe, ka lheueh ka deungon hu tarék nyoe. Maka tanyong, "Peue ék?" Bèk tanyong pané. Pané woe. Mi, didik mereka. Aneuk geutanyoe, dikala geutanyoe tawoe bak Allah, geutanyoe mandum maté. Persiapkan amal. Ista'iddu ba'dal maut. Persiapkanlah amal dikala geutanyoe tawoe bak Allah. Meunan cit bang, na beuet gampông jak beuet. Na beuet gampông jak beuet. Meunan cit droeneuh mak, na beuet jak beuet. Aneuk geutanyoe, geutanyoe mandum akan maté. Orang kaya, orang miskin, raja-raja, pageusyik. Mah geusyik. Nyoe awak nyoe. Awak nyoe. Teungku Imum. Nyang meukan kacang. Mah, mandum maté teuh. Nyang dakwah. Habéh. Hai trok bak teungku dakwah maté ka hana pat peugah haba. Mandum geutanyoe maté. Maka watée maté, persiapkan amal dan bekal. Hana treb watée, hana treb tempo. Geutanyoe tawoe u alam baka, kadang cit malam, kadang cit uroe, bak Tuhan sidroe ka neurahsia. Hana treb watée, hana treb tempo. Geutanyoe akan tawoe bak Allah. Maka watée tawoe bak Allah, amalan. Teuh amalan. Nyang peurtama neupeugah lé Nabi, teuh amalan. Nyang peurtama, as-shalah. Seumbahyang. Nyang keudua teuh, shalawah. Beuleu seulawat keupada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyang peurtama seumbahyang. Buet manusia nyang paleng meukarat lam donya nyoe dua boh macam teuh. Nyang peurtama meukarat ureuëng pat bak jalan raya. Neu, bak jalan sabe-sabe meukarat ureuëng. Ci neu, padahai tujuan hana meuho, tapi sabe meukarat. Boh Honda ku duga, meukarat mandum. Trok bak lampu mirah, igob deungon idong, tit, tit, tit. Padahai lampu mirah, kalau lampu ijo, meukarat mandum. Nyang mé Honda pi meukarat, lé lam luweue. Nyang moto pi meukarat, lé cong bak sawét gob. Meukarat sabe-sabe. Dah lam buet meukarat. Seumayang. Seumayang geutanyoe sabe meukarat ka. Umpah sigohlom takbi geutanyoe, sigohlom takbi, sigohlom takbi. Umpah beukaleuh. Beda ngon Arab. Arab. Ureuëng Arab bang lakée meu'ah. Mi, na hawa neujak u Tanoh Suci, Mi? U Arab na hawa? U Tanoh Suci na hawa neujak? Beuseuring neubaca surat Al-Waqi'ah. Baca surat Waqi'ah. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil waqi'ah, laisa liwaqa'atiha kadzibah, khafidatur rafi'ah. Nyan baca. Nyan hai patéh Teungku, si ka hék tabaca, hai patéh Teungku. Baca lom surat peue saboh teuk? Surat Yasin, baca Yasin. Nyan pih hai patéh Teungku, surat Waqiah pih hai patéh, surat Yasin pih hai patéh. Sipeuet teuk surat tanoh. Cok surat-surat tanoh ju, mé ju, insya Allah. Ka hana lewat rot surat Yasin ngon Waqiah, lewat rot surat tanoh. I Arab Teungku, lôn kalon ureuëng seumayang i Arab Teungku, beda ngon i Aceh. I Aceh kok jai gaya ureuëng. Sigohlom seumayang gaya kok jai. Tapi i Arab hana Teungku. Kidai i Arab teungoh azan. Pakai cit jeuet poh namiet ampu nyoe. Ka. Hana peue bah meunan deh. I Arab, kidai hana itôb. I azan i Arab. Irama azan i Arab hana lé. Kon lagée bak geutanyoe dumpeue irama na. I Arab hana. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mandum ureuëng geuplueng, kidai hana tôb di Arab. Na ureuëng nyang meubloe. Hadza kam, hadza kam. La, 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 la. La ubi, la ubi. Haram, haram. Salah, salah. Hana peubloe, hana peubloe, hana peubloe. Seumayang, seumayang. Nyoe kacok, hareuem. Ya, awak nyan. Awak nyan meundai peugah ku. Nyoe cok, hareuem. Di tanyoe ka takoh jaroe-jaroe, hana hareuem-hareuem. I Arab, haram, haram, haram lah. Meuseu teungoh azan, ijok péng 100 ribée, péng balek 50. Khud binafsi, khud binafsi. Ziyadah haram. Cok ju keudroe, balek keudroe. Nyoe leubeh kacok, hareuem. Idéh mantong lawan haba hareuem Teungku. Di bak geutanyoe insya Allah tapeugah hai patéh ureuëng. Nyoe Teungku bék deungon langkah bak kamoe uroe Minggu tapreh dara barô nyan insya Allah. Takheun nyoe insya Allah. Geutôi lé po rumoh bék insya Allah mantong Teungku. Beubeutôi neujak ha. Han geupatéh lé ngon insya Allah. I Arab hana. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ureuëng plueng ju. Seumayang idéh Arab hana ku. Ban trok bak sah, prap dong kalon. Prap seumayang. Allahu Akbar. Geudong ju. Bak geutanyoe macam model. Gaya geutanyoe seumayang kok jai. Sigohlom seumayang nyang keunong bajée jubah, timang jubah. Nyang pakai ija krong, peutupat ija krong. Kok jai gaya, hana patéh uroe Jumat neulom. Ho droe neubang uroe Jumat neulom, neuduek ju bak saf-saf sampai saf terakhir neulom. Ma pajan seumayang Teungku, bék lé seumayang neueu awak nyan. Cukup jai gaya. Na ngon takbi macam, na nyang takbi Teungku lakée mah lagée ureuëng tiek jeuet lom. Allahu Akbar. Na nyang takbi Teungku lagée ureuëng tulak meuteumé lam blang. Allah Akbar. Na nyang takbi Teungku lakée mah lagée ureuëng batée wék, pih batée sumpéh. Allahu Akbar. Na nyang takbi Teungku hai tamong-tamong niet. Nyang kohé. Al. Al. Al, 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 Allah, al, Allah. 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 Allah, Allah, Allah. Allah, Allah. Akbar. Baru itamong ni. Tiarap hana. Bak geutanyoe macam model lagu. Maka di geutanyoe buet nyang paleng meukarat lam donya nyoe toh. Nyang pertama bak jalan raya, nyang keudua bak seumayang. Seumayang kok brat meukarat geutanyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Ya Allah, neuteurimong, neuteurimong, hana neuteurimong, ka geutan geutanyoe, ya Allah. Hana that tapeureumeun that tanyoe. Nyang penting na seumayang, teurimong, hana teurimong, teurimong 2000. Kon meunan. Maka geutanyoe beukhusyuk. Taseumayang. Maka neupeugah apabila seumayang teujaga lé geutanyoe, selawat kepada Nabi selalu, kita akan mendapatkan syafaat Nabi. Dikala geutanyoe taseumayang, geutanyoe akan meuteumé saboh tiket, as-shalah miftahul jannah, seumayang adalah kunci syurga, dan menjaga hubungan ukhuwah Islamiyah. Maka mudah-mudahan geutanyoe bak malam nyoe gampông Lawang geubri lé Allah Taala dengan taperingati Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan beugeubri lé Allah Taala keu geutanyoe syafaat singoh uroe akhirat, dan mudah-mudahan geutanyoe babandum masyarakat gampông Lawang selalu menjaga kekompakan, selalu menjaga kesehatan untuk geutanyoe peubuet akan kebaikan-kebaikan. Mudah-mudahan ureuëng gampông Lawang menjadi gampông baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur, insya Allah. Dan mudah-mudahan aneuk-aneuk geutanyoe nyang na di gampông Lawang menjadi anak soleh dan soleha yang bermanfaat kepada kedua orang tuanya. Tanpa terasa, jeuem ka poh 12 kureueng 25 minét bagian gampông Lawang. Jinoe sama-sama 2 jeuem 5 minét lôn peugah haba. Bak lôn peugah haba na teupeh peurasaan ataupun na menyinggung peurasaan lôn dua lakée meu'ah. Jinoe sama-sama tabeuet jaroe tameudoa, ya nyang hanjeuet keunong doa ka jeuet na woe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. اللهم اجعلنا من الناجحين، من الفائزين، من المخلصين في عبادك يا الله يا رب العالمين. اللهم تول أمورنا وأمور والدينا وقريتنا هذا Gampông Lawang ما دامت السماوات والأرض إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا هب لنا من الصالحين. أنت السميع دعاءنا يا الله يا مجيب السائلين. اللهم ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم، وببركة العلماء، وببركة الخلفاء الراشدين، وببركة المكة المكرمة مدينة المنورة والمسجد الأقصى يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا ومولانا محمد. بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون. آخر دعوة والحمد لله رب العالمين. Oh noe keumantong nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Sampai jumpa di syurga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.